Sunday Khrihfa kan tam ngai cu Laimi cu. Sunday Khrihfa si ni khat ni ni ruk ni tiang Pathian lo in nawn zarhpani ah ni thong kol in kol chom Pathian kha ni thong kol kan kol chom i le ni thong khi kan ngeihmi thil vialte la van chia bik mi ni thong se. Ni thong cu ruah sur can te lawng ah kan hlam mi fate ruah sur can ni thong khui ka dah um kan te ruah han bak ah cun um na ho hmanh kan thei lo kum khat chung ni thong kong ho hmanh kan thlok a um lo ruah rak sul le ca khui ka men um te kan vun lak a chiat a kan hei sik ri a rawk pi hi kan ti hoi cu le voi champi cu Laimi Pathian kan biak dan khi zarh pani te lawng Pathian kan kawl cu kan lungre thei can lawng khui ka me um kan ti ni khat nak in ni ruk tiang Pathian lo in non zarh pani lawng ah Pathian kawl lengmang miphun si ka cu mevan chia Lai lo taksa bia kan chim ahcun Pathian thluachuah hmumi nun a si lo. Thluachuak mi hna nih cun ni khat in ni sarih chung Pathian he nun peng kha Bawipa kan duh mi si. Ni sarih chung Bawipa he na kal peng zing chun zan na kal peng sun hi biakinn na rak zong ah thazang si peng lai. Cu si lo e biakinn na rat tikah na pawngkam caan na thachiatnak na si kho cu. Zarhpini te lawng rat cu dawh ngai zarhpini ahcun thaizung zong kan zoh hna man lai nan samat tuk te la ka theih cu. Nan thil hruk he zei hen saman le tu cun zarhteni zan na hei Pathian um lo maw zia phit talu nan rat zarhpini tlawng ah cun tha te cun nan rat. Atu he Jesuh Khrih zeitik dah a rat lai timi cu Baibal nih a chim lo caah ka thei bak lo. Asinain kei cu ka zum bak zarhpini ah cun a ra lo rengreng. A ra lo hrimhrim. Zei ruangah? Hohmanh nan i ralrin lo lio ah ka ra lai ti zarhpini ah cun nan i ralring tuk nan ṭha tuk ra demmam lai lo. Hohmanh nan theih lo lio bak ah mifir bantuk bak in ka ra lai ti voi hnih nak rat ah hin kei cu ka zum bak lo zarhpini ra lai ti cu. Zengah ah zading sa ei hmanh i pe nan i timh ṭhat tuk cu. Duh pawl mi hmanh i pe thil thuam ṭha he nan ra i Sunday ah cun you look like angel. Special angel, second angel, third angel. A tha tukmi. But from Monday to Friday, Monday to Friday, you live without God. This is not a kind of Christianity. We should live with God every day. We should live with Jesus Christ every day. Not only in Sunday, not only in the church service. We should always, because his name is called Emmanuel. Emmanuel means God with us. Is with us. Kan sinah um mi si ni khat za teng long salo zal khat za zal prin cang nifatin te nifatin te nifatin te kan kal peng ding kha Bawipa kan duh mi sem. Cu ca cun America Khrihfabu ah hmai ah kal mi si hna khi nan na zuam lai cu member kan fai kan cu kan silo ti khi silo cu minung pathum pali te lawng in vawlei pi tei khawh si cu lamkaltu hmasa hna khi zoh hna law minung palei khat si cu Judah Iscariot pho pia palei khat nan tang cu vawlei pi kan thlen dih ko zata Jesuh Khrih um lo hnu ah nihin ni tiang maw. Cucaah minung tam khi si lo, Thiang Thlarau he zeitindah kan kal, Pathian biatak zeitindah kan kal ti nikhat nin zarhpani tiang kha, zarhpani tiang kha, sorry, nikhat nin zarhpani tiang kha Bawipa he nun peng kha a biapi tuk mi si. Le thaizing zong ah khan atu bantukin Pathian nan duh phit tu then ra ko. Ko lo ma ma khin oh ani hi cu Pathian a zum ni khat nin ni ruk ni tiang ka rak ti mi zong hi Pathian a um ko ti kha hmuh khawh nan si hnga. Cu sila phit loin ra tim tuah lo zarhpani cu special tim fale hman tim zokzok ti kan fale tiang hman kha sut hna kan daihter hna lai cu. Le ka chim duh bik um cu zo man lo ka dawt tuk mi hna kanmah le kanmah kan i hleng lengmang cu. Midang nih kan hleng lo. Cungah Galati ngan paruk chungah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u, hohmanh nih Pathian hlen khawh si lo te. Minung nih a tuhmi bantuk kha zun lai te. Cu ruangah cun kannih cu Pathian fa kan si lawng si lo, Pathian hi zei kan si? A minung kan si caah aiawhtu kan si. Pathian hi rian pekmi kan si. Pathian fa le rocotu le veilo ca lawng a nungmi kan si lo. Pathian nih teti, Pathian nih minung, Pathian caah lamkaltu kan si ti kha hleicen Jesuh ca Jesuh Khrih ca lamkaltu kan si. Cucaah kan nitin nun kha kan hlohsia ding le kan i nuam peng ding, kan i lawm peng ding kha Bawipa nih kan hna lai i midang caah si lo nangmah ca thla na cam lai. Midang caah si hmasa lo nangmah le Pathian naa pehtlaihnak ah zei nih dah an don khan an don khan mi thil um si ahcun Jesuh Khrih min in nawl na pek lai i na nunnak taktak ah tuzan ah Bawipa na bia ka theihter hika hmun ah Thiang Thlarau nangmah nih na ka hruai cang bantukin nangmah aw theih ka duh nangmah tu nih lam ka hruai tiah Bawipa sinah kan nunnak vialte kha kan pek hna lai. Kan nunnak kan ap hna lai. Kan nunnak dihlak kha amah sinah kan pek lai. Cucaah Bawipa nih tuzan caan hika hmun ah an rak hruainak ah phung men in si lo nun dih um lak in amah sinah na rai Jesuh Khrih nan tawn ding kha biapi a si. Tuchun ah a ra kho lomi cun nan van chia tuchun ah biatak tampi kan cawng hna i Cu ruangah Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim cu fianmi phun si hmasa lo ngeihmi a si. Bawipa nih na sin i hmuh a duhmi cu na thil ṭha tuahnak kha si hmasa loin na zumhnak kha si zungzal. Amen. Cu ruangah na ṭhat tikah ka zum te, na ṭhat tikah ka sin ra te ti khi si lo. Na sining in ra law ka zum law keimah nih kan bawmh lai ti khi si deuh. Amen. Cu ruangah na sining in nihin caan ah Bawipa sinah rat i ṭhat nai tim hmasa lengmang ruangah Bawipa he nai hlat chin i ṭhat nai tim lengmang ruangah mi ṭhatnak hmuh lo mi chualnak na hmuh lengmang. Zeicahtiah minung cu kan ṭha deuh i mi he compare tahchun hmangmi kan si. Bawipa nih duhmi cu si lo, amah sin tuan na nun i tah ding. Thlalang nai bih tikah zeitik hmanh ah mi mui na hmu lo nangmah mui na hmuh i na mui ah zeidah um ti na hngalh bantukin Bawipa le a bia cu midang hmuhnak cu kanmah nun hmuhnak caah a si. Thlalang kan i bih tikah nun kan hmuh bantukin Jesuh Khrih a le a bia chungah na nun ahcun zei hi dah Bawipa nih bawmh ka herh timi kha na hngalh lai. Nangmah nih nai remh lai lo amah nih an remh lai. Amen. Nihin chan a biaknak dang nih cu Buddhism nih cu Muslim nih cun mah nih remh ding ah an cawnpiak. Jesuh Khrih nih cu keimah nih kan remh hna lai ti khi si ai dang. Cu ruangah cun Bawipa nih a kan remh khawh ve na kan nawnnak a kan thlarchuah khawh ve na hnga ding caah zeidah na herh zeidah ka herh ti si ahcun kan thinlung dihlak in Bawipa pek kha a si. An thinlung dihlak in zeicahtiah na thinlung kha zeizong vialte tawhtlaitu a si. Hika zawn ah na pumra hmanh silo na thinlung a rat lo ahcun zeihmanh na nun ah ai thleng lai lo. Cucaah Bawipa tutan ah nangmah hi cu hlan ah cu ka rak in thei theimi tiang lawng kha si lo a ngeih in ngeih kan duh e ti kha. Cungah Rom a ngan pariat tu chun ah kan relmi a hme pakua para ah Khrih thlarau Pathian thlarau a ngei lo cu Khrih ta an si lo te. Cucaah khamhnak cu Jesuh Khrih si caah theimi phun menmen a si lo nunnak ngeihmi phun a si. Cucaah Khrih thlarau cu nan chungah a nun ahcun sualnak ruangah nan pum cu thi hmanh selaw nan nih cu thlarau ah nunter nan si. Cungah tuzan caan ah ka dawt tukmi hna na nunnak dihlak in Bawipa na panh i Bawipa nin duhpiak mi si. Kan zapi ten tuzan caan ah Bawipa sin a thla kan cam ṭhan. Min dang caah si lo Bawipa nangmah thiang thlarau tawn ka duh tuzan caan ah nangmah sin in tam chin hngalh ka duh ka sining ti in nangmah sin ka ra tiah ka aw thang pi in kan cam hna le kan au hna lai. Bawipa hmaika kan au hna le kan zapi ten thla cam hna usih. Hallelujah, Gloria Jesus, Bawipa ṭha tuk mi Pathian na nung mi ka Pa. Oh hallelujah ka Pa tuzan zong ah Jesuh Khrih min na sinah kan ra. Oh Rama Sheria ma Gloria hallelujah. Bawipa nangmah sin ka pa ka ra i Bawipa nangmah sin ah thla ka cam Bawipa nangmah sin ah ka ra. Ka nunnak hi Bawipa nangmah ta a si ka zeizong hi ka pa nangmah ta a si. Thiang Thlarau nangmah kan sawm Thiang Thlarau nangmah kan Thiang Thlarau nangmah. Oh glory Jesus hallelujah. Hi na aw thei ka duh i nangmah hi Bawipa ka nunnak ah hin Bawipa nangmah nih Glory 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 Jesus. Thiang Thlarau ka nunnak Jesus hallelujah gloria. Tuzan zong ah Thiang Thlarau nangmah kan in sawm nangmah thawng lawng te si. Nangmah duhning siseh tuzan chan kan nunnak kan thlarau kan zeizong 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 nangmah sin kan in pek than i Satan khuachia rian ṭemtawnnak le chiatsernak vialte Jesuh Khrih kan hrawh dih. Oh Rama she de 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 ama sari ama gloria. Thiang Thlarau nangmah lawng e nangmah lawng e nangmah lawng e. Oh Raba ba she de ama mama se de ama. Bawipa na sinah Bawipa tutan kan nawl kan dihlak vialte ka pa Oh shari ama mama se de ama. Glory, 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 Jesus. Ka pa nangmah lawng e, hallelujah. Hallelujah, glory, Jesus. Ka pa nangmah lawng kan in sawm hi hmun a thiang thlarau nangmah rak zuar thang Satan ko che rian tuan tem ton chiat sernak vialte Nazareth ko Jesuh Khrih min Bawipa kan hrawh dih hna. O thiang thlarau nangmah tu hi hmunhma rak cawl cang. O ka pa nangmah nih kan thinlung kan khuaruahnak zong ka pa kha hallelujah gloria tu tana. O shiriama gloria. O Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah. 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 Amen. So kan kan dihlak in kan ṭhu hna lai. Kan pawng um i minung kha pathum in Bawipa bia kan ngai lai caah thinlung tak in Bawipa kan thangṭhat hna lai, kan sawt hna lai. A o tompal tompai ten than sa. Ok. Le asama mi he. Ka thei ve lo. Keimah ta se. Ok. Tlawmpal akua deuh in a thang akua deuh mah bantuk kha. Yes. Makha makha tam deuh in makha nuam aw. Se nan thei kho ma nan mah le se a thang tuk ma, sorry. Thang tuk ma, thang tuk lo. Za ko te. Ok. Mah si cun a ṭha tinak se thang tuk lo ahcun. Si ahcun Bawipa bia lei ah kan lut hna lai. Le worship hna ṭhat pah lo, thil hna rem pah lo ahcun ar ngai. Local local nak va kan har deuh mi khi se. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan zaangfah lai i donghnak lei si tu zan zong Thiang Thlarau nih kan lak ah rian ṭuan caah nan thinlung dihlak in Pathian le rak i pe ding mi zong kha Bawi Khrih min in kan sawm duh hna. Le hmailei ah tu cun tuan deuh i kan chim bantuk khan hi bantuk program nan neih ahcun i timh tuah deuh ding mi kha le a siapa tu cu kanmah nih sawm lo pen rat cu na ti ma le zei bantuk si hmanh ah khan program nan neih hnu cun nan i timh ding mi kha a ṭha bik mi si. Okay, ṭha bik in nan i timh ding mi. Cun a hleice night service cu special deuh in i timh kha a ṭha. Chun kha cu cawnnak teaching a va kal i zan zong ha cawnnak si pek ah zei paoh si ahcun worship team kha re thei ko ne tam deuh in. Cun hla nan sak tikah cian pek kan duh hna. Zeitik hmanh a khi sang mi nan sa lai lo, okay? A khi sak mi paoh cu zeitik hmanh ah a nung ti lo. Zeicun Laimi cu kan aw khi a kai kho lo caah khan a niam deuh mi kha ṭha. Praise ah khan a san zong a poi lo maw. Praise ah cun lam mi paoh Satan cu sung i a chuak. Nan thei ma kan lam tuah lai ma. Le ma bantuk pawl hna ah khin cun zeidah si duh paoh in a san zong a poi lo si. Worship sami poah cun a niam mi ṭha deuh sang mi nakin. Le tunai hna kha tah cun a khi sang tuk lengmang tikah khan le hla saknak in rak hei har ve mi zong kha zeidah rak si ti cu khi ti tak khi kha rak si ve. Meitha ka theih khawh le mah ca khan kai main in guitar holo a tum mi nih khan si kho chung in niam deuh in khan mipi vialte nih ṭhut bu zong in sak khawh mi, dir bu zong sak khawh mi phun ah khan na kan hruai ah khin cun hlasak kha ke open deuh le kan ti lai cu. Cheukhat cu san tuk ti khan ko chiatnak lang sul lai ti le sa duh ti lo. Hallelujah ti le no zong khan chuah duh ti lo cu. Le mah ca khan mah music sian zong kha zeidah na tuah lai? Thla camnak Bawipa nan hal lai. Cu dih hnu ah khan atu bantuk i cangmi ah khan a khi kha a general in theih peng cu a niam deuh mi kha a sang mi nakin ṭha deuh Laimi kan caah cun. Cun ZBC hla nan sak paoh ahcun a original nakin khi khat nan niamter peng lai. Original kha cu anmah Mirang nih sak ding an tuah mi si, kanmah Lai cu kan khan niam tuk i phan lo. Le mah ca khan a niam deuh khi khat thumh peng ah khan a za bak te kha si. Le kanmah caah khan cun kan nih cu kan khan niam le an sak zong ah kan phan kho ti lo i a har tuk cang. Le zei paoh Bawipa thangṭhatnak ah cun va sak ve cu a pawi lai lo na te minung cu kan emotionally in cu lo mei Satan attack a tuah khawh caah kan emotionally a dongh lo nak hnga ding ca tu vialte kan chimmi kha si. Satan zernak kan tei khawh nak hnga ding caah. So Atu tan ah kan thawngṭha chim bik mi cu Khrih kong kha a si i thil dang um lo ca tuzan cu tawi tein nan rian ṭuan lio si ka zoh tik khan nan ba tuk hna i mah ruang zong khan rak si kho mi si. Sun ni tlak zan khuadei thu mi nan um cun rian ṭuan mi nan um ca le tawi tein tuzan kan ruah ding mi Baibal kha Jesuh Khrih kong kha a si peng i mah he pehtlai in khan Jesuh Khrih cu kan tlangbawi Jesuh Khrih i office an ti. Office timi cu it was the post, the role of Jesus Christ. Office mean the role or the post. A rian kha chim dawh mi. Jesuh Khrih i a rian phun thum in kan hmuh khawh i cucu Jesuh cu kan tlangbawi a si. Kan prophet a si i kan siangpahrang a si. Cu ruangah Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si ti. Lam nih a chim duh mi cu si prophet a sinak kha si. Biakam hlun kan zoh ahcun prophet an rian cu mipi nih Pathian duhnak an hngalh khawhnak lam chimh a si. Prophet an rian cu a luan ciami kong si lo hmailei ah zeitin dah an nun lai ti chimh si. Ka kha prophet rian. Prophet rian nih cun a luan ciami pong chimh peng si lo hmailei ah zeitin dah Pathian duh ning in kan lan hlan lai ti kha prophet vialte an rian si. Cun nunnak nih langhtermi cu a si ti a si ahcun nihin caan ah siangpahrang a sinak kha a langhter i Biakam Hlun kan zoh tikah siangpahrang hna i an rian cu hmailei kong chimh si lo, a luan ciami kong in raithawi si lo. Siangpahrang an rian cu atu current present si a cang lengmang mi thil ah khan an mi fa hna kha zei si ral nih an thah nak hnga lo caah protect tuah a si. Every day an mi fa hna kha ral hna kut chungin humhim khamh an thih nak hnga lo, an tlau nak hnga lo, an lo nak hnga lo, ral nih a fir nak hnga lo caah protection tuah siangpahrang i rian si. Cucaah Jesuh nih kei cu lam, lam nih cun prophet, nunnak nih cun siangpahrang, cu lawng si lo kei cu lam le biatak le nunnak ka si ti. Biatak nih cun zeidah si ti si ahcun nihin caan ah biatak nih cun zeidah tuah lai ti Baibal nih luatnak an pek hna lai. Biatak nih cun zeidah si lam, biatak le nunnak a si. Biatak i a nunnak nih cun zeidah kan tuah piak ti si ahcun a luan ciami i phundang kan chim si ahcun Jesuh cu kan prophet lawng si lo, kan siangpahrang lawng si lo, kan tlangbawi, kan priest a si. Tlangbawi an rian cu hmailei kong tuah a si lo. Tlangbawi an rian cu tu lio caan i an ral hna nih an thah sual hna lai te humhim kha an rian si lo. Tlangbawi an rian cu a luan ciami an mi vialte an sualnak kha kum khat voi khat Pathian hmai kha ngaihthiam ah raithawi piak a si. Cu ti cu Pathian le mipi an ral nang hnga lo caah a tuah piak kha. Cucaah Jesuh Khrih cu kan tlangbawi, kan prophet le zei si, kan siangpahrang caah a luan ciami kan sualnak vialte caah vailam cungah rai a kan thawi piak tu tlangbawi a si. Cu lawng man si lo, nihin a khamnak a comi hna kha Satan pa nih a kan hrawhnak hnga lo ni chiar a kan humhimtu le kan caah pa orhlei kap ah ṭhu in Roma ngan pariat am he 34 pa orhlei kap ṭhu in nangmah le keimah ca thla a cam peng tu kan siangpahrang. Cu lawng si lo, siangpahrang sinak in a ra ṭhan dingmi zong si fawn vawlei biaceih dingah King of Kings and Lord of Lords. A pathumnak ah Jesuh Khrih cu zei a si? Kan tu lio a luan ciami ka rai kan thawi piak lawng si lo, atu i a kan humhim lawng si lo, hmailei kan kal hannak ding ca tiangah lam a kan chimtu kan prophet bik a si. Cucaah Jesuh nih keimah lo lam dang um lo ti. Keimah sin in dah tlo ho nih pa sin an phan kho lo caah Jesuh Khrih cu zeizong vialte si tuchun ah kan cawn cang bantukin Jesuh Khrih cu khamhnak ca lawng kan tuah piakmi si lo kan ti cang kha. Tuchun kan chim bantukin zei a si tiah cun Kolosa ngan pakhat a hme 16 17 ning Jesuh Khrih cu zeizong vialte a sertu Pathian zong si kan taksa in a rak kan sertu zong si kan thlarau kan nunnak ca tiangah rian a tuantu Pathian a si. Cu ruangah cu van siseh a chung ummi thil vialte hi Jesuh Khrih nih a sermi lawngte a si ti kha Kolos pakhat a hme 16 17 in kan hmuh i amah sunparnak cu a sermi si ti kha tuchun ah kan cawnmi si. Cu ruangah Jesuh Khrih nih cun kan herhmi sernak in a kan serpiak i kan taksa thlarau in kan herhmi dihlak a kan serpiaktu le nifatin provide a kan petu a si. Cu vialte Jesuh Khrih cu tua pakhat te a vel kong kha tuzan caan ah tlawmpal te chim ka duh mi si. Pathian vel te kha saupi Thiang Thlarau nih kan hruai ning in si lai i cu dih hnu ah thlacamnak na umnak hmun cio in thlacamnak vun nei law Bawipa Thiang Thlarau he tuzan kan neihmi um cun thaizing kan neihmi ah khan nunnak taktak nan pia Bawipa nih lam a kan hruai lai tiah ka zumh le nan inn hi aircon thlah ngah ma tlawmpal te tlawmpal te nan chuah kho hnga ma lin deuh i zangfah ten le zeidah si ti si ahcun hika zawn ah khan kan vun rel lai. Tlangbawi he pehtlai in le Jesuh Khrih vel kha Hebrew ngan palinak a hme hlei nga le hlei ruknak kha ka vun rel lai i mah chung khan tawi tein Thiang Thlarau nih kan hruai ning in kan ruah hna lai i nangmah na nunnak zong ah na fian khawh nakhnga ding ca Thiang Thlarau nih in bawm ko seh. Thiang Thlarau nih na nunnak vialte in bawm seh law Bawipa nih na nunnak vialte hum hni seh. Hika zawn ah khan Hebrew ngan pali a me hlei nganak le hlei ruknak kha ka vun rel lai. Hebrew a ngan pali a me hlei nganak le hlei ruknak. Kan tlangbawi ngan hi kan san tlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Hallelujah. Kan tlangbawi cu si Jesuh Khrih. Jesuh Khrih kan tlangbawi hi ti kan santlaih lonak ah zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lo. Hallelujah. Sualnak zeihmanh a tuah lomi, zeihmanh sualnak a ngei lomi. Kan tlangbawi cu kan palhnak kan santlaih lonak ah a kan ngaithiam kho lo tu tlangbawi a si lo. Phun a kan thiam si ahcun kan palhnak a kan ngaithiam kho tu tlangbawi a si. Hallelujah. A me pur hlei ruknak. Cucaah cun ralṭha in hmai ah fong u silaw vel a umnak Pathian bawi ṭhutdan cu fu u seh. Khrih ka ah khin Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Hallelujah. Cucaah ralṭha tein um si law zeiti Pathian vel umnak bawi ṭhutdan vel the grace of the throne of God. Okay? Pathian vel umnak cu zei si ralchia an si lo ralṭha tein fuh u sih te. Kawl cam cu zeidah te re ka nunnak i ka thazaang ka pem cu cu ka hmun ah cun kan herh lio caan te ah ti. Wow, Pathian thiang thlarau rian vel Pathian vel rian tuan nan sem kan herh lio caan te ah a zaangfahnak le a vel cu kan hmuh lai ti Bawipa thang tha ko seh. Cu ruangah kan tlangbawi simi Jesuh Khrih cu nihin caan ah kan sual fate na sual tuk tiah a kan kal tak tu Pathian si lo. Kan palh fate na palh tuk cang sa kan ngaithiam kho ti lo tiah a kan chia tu Pathian si lo e ti. Kan santlaih lonak a kan theihthiam a kan ngai kho a kan ngaithiam tu tlangbawi. Cucaah cun ralṭha tein amah lei in zam loin amah lei tu ah ra deuh u law vel umnak ah khan bawi ṭhutdan kha fuh u sih te. Vel umnak bawi ṭhutdan cu zei bantuk dah si? Amah Jesuh Khrih sin panh kha chim duh lengmang mi si Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah Johan thawngṭha ngan pakhat a me 14 nak ah zei dah ti bia cu titsa ah rak i cang i minung lakah khua rak sa i biatak le Pathian vel le biatak in a khat ti Bawipa thangṭha ko seh. A me lei sarihnak ah zei dah ti nawlbia cu Moses sin kan pek kan si sihmanhsehlaw Pathian vel le biatak cu Jesuh Khrih sin an ra ti. Cucaah Khrih cu Pathian vel a si caah Pathian vel umnak bawi ṭhutdan cu ralṭha te fuh ko usih. Zei ruang dah ti ahcun cu ka zawn ahcun kan herh lio caan ah na herh lo lio ah ti lo na herh lio caan ah bawm na herh lio caan ah ngaihthiam na herh lio caan ah hnangam na herh lio caan ah nihin caan thluachuah na herh lio caan na herhmi vialte ah khan zangfahnak ah cu ka zawn ahcun um he. Ka dang ah um lo. Na herhmi vialte na herh lio caan an bawm kho tu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cuka hmun ah cun Pathian vel le zaangfahnak kha nan hmuh lai e ti kha si ahcun vel kha tlawmpal te kan chim hna lai. Nihin ah mi tampi nih vel kha a ling telet in kan lung a piang lengmang i Pathian vel timi cu sual tuahnak ca laisen ca si lo. Sual kan tuahnak cu a kan chanchuahtu si. Cheukhat nih cun ling telet vel kha an lung piang i Ah, kham ka si hnu Pathian vel kom hnu cu ka duh pa sual ka tuah zong ah vanram ka kai ko lai. Ka duh pa ka nun zong ah Pathian vel thawng in an ti kha kha Pathian vel rianṭuannak a si lo. Vel kha a ling talen an chim mi si. Pathian vel nih cun sualnak in Pathian vel cu a si Khrih. Khrih nih cun an lak i sualnak in thatnak cung an chiam cu sual lengmang ding i an si lo. Ti chungah mi tla mi na khap mi cu ti chungah va tlak ṭhan lengmang ding cu na khap lo. Ti chungah um ti lo ding na chiam si cu. Cu ruangah cu cu khamnak ahcun cu bawmhnak ahcun cu peknak channak ahcun kanmah te kan na tuah lo amah nih kan tuah piak mi si ahcun vel tami te kha tawi te ka chim duh. Vel tami cu grace tami cu Hebrew holh in cun cheses cheses lo le change te zong au se eh Greek holh in cun charis te au se charis charisma cu thlarau laksawng kha charisma charis tiah si charis timi sullam cu vel timi cu mirang in direct na let si ahcun unmerited favor ti zong leh si unmerited favor timi cu zei si phu tawk lo in mithmai ṭha pek tinak khi si kan phu kan tawk lo in တိုင်းရာတန်ကျေးကြောင့်မဟုတ်ဘဲနဲ့သူ့ရဲ့ကျေးဇူးတော်အဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကိုဘာဖြစ်လာလဲသူကမေတ္တာနဲ့ဆက်ဆံတယ်သူကမေတ္တာနဲ့ထောက်มาတယ် Amah i zaangfahnak a zawn dawtnak ruangah kan tan ruangah kan phut ruangah si loin amah nih a thinlung chuakmi dawtnak ruang i mithmai ṭha a kan pekmi kan phu kan tok loin ka kan mithmai ṭha pek ti si vel pakhat nak phun dang a sullam cong. Cucaah tahchunhnak ah zeidah si ti a si ahcun kan sualnak ruangah khan aw vanram kai ding ah lungwah bakin qualify mi kan si lo. Kan sualnak ruangah zeicahtiah Pathian cu a thianhlim tuk caah cun Rome a ngan pathum a me 23 mi vialte kan sual cio dih Pathian dinfelnak kha kan chambau te te. Rome a ngan paruk a hme 23 sualnak man cu thihnak a si ti. Cu ruangah sualnak a ngeimi paohpaoh a thi dingmi lawngte kan si i phundang kan chim si ahcun nun ding le Pathian umnak hmunhma hmun thiang ah aa tlum dingmi phun kan si lo kan sualnak caah. Long one kan qualify lo. Le a si ahcun no one is perfect timi khin na zum maw? Zeitin nan rakha vun holh pah ve tuah u. Nan holh lo tuk in nan khua pawl hi zeitin dah si hnga? Aho nih ne sik bal cang hna i men la keimah ka rat hlan ah nan rim dih cang ko hi. Kei cu sik ka hmang lo maw? Okay, sik ka hmang lo thin phang hlah u. Le mi ṭha ngaingai ka si ko. Nan ka zumh lo ahcun ve lo Starbucks ka dang lo bia kan ruah hna lai. Le le si ti si ahcun zoh man law kha ho hmanh kan tlamtling lo timi nan cohlang maw? Nan cohlang bak ko te. Nan cohlang taktak maw? Kha nangmah ca te chim maw? Na cohlang bak maw? Ka tlamtling bak lo ti hi. Ka tlamtling lo tami khat lei cu zeitinak sullam si? Ka sual ko tinak si ko lo mei? A si ahcun ta mi nih ziah na ṭha lo e an in ti te na thin hung. Kha na zum lo cu ka sual na ti duh lo cu ta. Nan ka cun no man tlamtling lo e na ti cu nangmah san tai lo can na hmu lawng ah mi nih na hmuh tung ah le na duh fawn lo cu. Mah ca cu nangmah lo no one is perfect an timi khi sometimes ti lawng si lai. No one is perfect sometimes when they don't forget it. But sometimes we think that I'm perfect. That's why when people blame you, you always resist. Ah! I don't know. Duh lo ka thi nung. Innchungkhar zong tahchunhnak ah atu i keimah sa bia chim le evangelist pawl cu an ning hngal tuk na ka ti ko lai cu. No one is perfect kan ti. No one is perfect. Ahohmanh kan tlamtling lo timi sullam cu sualnak kan ngei tinak khi si i sualnak kan ngei ti ko bu ah na sual ti cu kan duh fawn lo. Cucaah cu zohhmanh law aho taktak man hin zohhmanh law kan phu kan tok lo timi te khi chim khi kan ka nih cu chim nain kan lungthin in cu kan tok pah ko ka phu pah ko ti kan ruah ko cu. Ei kan ka te cun hi siapa kan phu kan tok lo hi no motor in te hi kan ngah i rian te na lung chung cu mi dang nih an ngah lo mi ka ngah ka thiam pah ai si na ti ko cu. Na motor na zoh kha ko mi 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 motor chia dem khin mi thlam a cuang thluahmah ko cu a tei tuk khi kan pastor pa motor hna kha cu khi Honda cu khi eh kei ka ta cu um Mercedes eh kan san tai lo kan ti ko bu ah khin ko zong hman lo minung kan santlai lo ning khi zoh hmanh lo ka santlai lo tiah kan chimmi hman khi dakaw ka santlai lo tiah kan cohlang taktak lo cu cu tuk cu kan chia hru cu minung kha aho taktak man ke ṭhami kan um lo cu ca zong man lo na perfect lo timi cu mi nih cu kanmah kan ka nu cu chim sinain zoh man lo a hlei cheukhat nu bu pawl khe tha an cam ah khin ke hi nu bu sin ka tel duh ngai cu nu pawl le thlacam ko huam ve im thlacam nak ai tel i nu bu pawl khe thla an cam fate khi an chim i an thlacam mi cu an tang khin a cum lai kut khin hler lai Bawipa na hmaika keimah sifak santlai lo mi hrut nu zeihmanh si lo mi ka si an ti an ṭap caw asinain ai ka pi na hrut ngai tak ti tiah cun na ka zawm tai an ti cu amah nih chimmi si cu ka hrut a ti cu ka molh a ti ko mi kha ko ka pi si ngai tak na hrut ngai tak ta ka ti ah khan a duh fawn lo cu amah zia na tu nai cu pei na chim lengmang ko kha thlacam lio ah khan le mah tham ko cu thlacam lio ah pei si ko cu te Laimi pawl lo zo la kan lung taktak khi kan chim lo cu zoh hman lo cu ca hin zoh hman lo min hmai tha phek phui kan si bak lo cu dawt phu zong kan si lo cu atu tiang na nupi nih dawt mi na van in dawt mi hman he thluachuah ka co tuk ti lam lengmang dawt phu kan si lo bak cu pakhat tha deuh kan tu kan ruam kai khawh ve ning le thiam kan duh maw sinan kan ka cun bia chimnak phun khin no one is perfect kan hei ti chan hoi cu Asinain mi nih na perfect lo hi a kan ti ah le ei dai ko keimah zong ka mah nak cu ka thiam deuh ko cu kan ti rih cu. Ahohmanh nih kan cohlan lo. Asinatein na kaa nih na thinlung nih A duh lo risi tuah hmanh sehlaw na nun taktak nih cun ka perfect lo ti cun a cohlan thiamthiam ko lai. Na ka chim lengmang zong ah khin na nun taktak cun theih ko cu ka tling lo sualnak ka nei ka tlak lo ti cu a tak ah kan nei ko. Cucaah zeidah kan herh? Kan nih cu kan sual kan perfect lo ahcun zeidah kan herh? A perfect mi minung kan herh. Cu ruangah cun Pathian timi cu zeidah a si? Pathian timi sullam cu what is mean by God? God means supreme beings. Supreme beings timi cu zeidah a si? A liannganmi sinak a ngeimi tinak khi si Pathian cu. Phundang kan chim si ahcun sertu, zeizong vialte ngeitu, zeizong vialte cungah nawl a ngeitu khi Pathian ti a si. Cucaah Pathian cu zeidah si zei bantuk? God is perfect in power, perfect in wisdom, perfect in kindness. This is called God. Pathian cu zeidah si? Ṭhawnnak ah a perfect mi si, tlamtling mi si. Dawtnak ah perfect mi si. Zawnruahnak ah perfect mi si. Thil hngalhnak le fimnak ah a perfect mi Pathian si. Cu ruangah cun hohmah nih kan perfect lo ti te kha kan i cohlan ding mi te khi Bawipa nih hmuh a duh mi si cu. Ka ṭha tuk tiah na ti ahcun keimah na ti bak i ka ṭha tiah nai ruah khi Pathian na va doh si cu. Pathian a hmunhma, Pathian a sining kan va cuh te khi a si. Cu ruangah cun ahohmanh nih ka thiam ka ṭha timi lei hmuhnak in hi tuk in Bawipa nih ka thiam lo nain a ka cawi caah aho sin hmanh ah kei cu aa porhlaw ngam ding ka si lo. Jesuh Khrih vailamtah lawng hi kai lawmhpi ding si tiah hngalh khawh dingmi khi Bawipa nih si hna seh ti kan duhmi khi a si. A si mai mah hngalh kha kan i har tuk. Cu ruangah cun kan nunnak hohmanh kan perfect lo caah perfect kan herh. Cucaah kan perfect lo timi kha tu zong kan hal hna. Nan zate nan ti dih ko. Zeicahtiah Rom a ngan pathum he 23 ah minung kan sining kha Bawipa nih a hngalh tuk caah ahohmanh kha an chambau dih i Pathian dinfelnak kha an bau dih i ti. Kan sual cio dih te. A ngan pathum he pahra nak na rel cu a dingmi mi pakhat te zong kan um lo te kan sual dih te. Mi vialte. Cucaah cun kan sualnak ruangah Pathian cu a thianhlim tuk caah Pathian vel timi cu unmerited favor phu tawk lo in mithmai ṭha pek ti si. Phu tawk lo in mithmai ṭha pek timi sullam cu kan sual kan perfect lo kan tlam a tlin lo caah tlam a tlingmi a perfect mi a ṭha tukmi Pathian hmaika va luh ding le Pathian i umnak hmun vanram va phak ding ahcun longwah bak in a qualify mi kan si lo. Asinain vel timi cu cutluk in a perfect lomi, a qualify lomi, dawt awk a tlak lomi, thluachuah pek awk a tlak lomi pi cu Bawipa nih kan phut ruangah si lo, amah lei kam in a kan dawt ruangah, a kan dawt, a kan zaangfah ruangah nan phu ko e tiah Jesuh Khrih chungah a kan cohlan Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah Jesuh Khrih lo in ahohmanh a phumi kan um lo, a takmi kan um lo i ahohmanh Jesuh Khrih lo in do tlami kan um lo. Cu ruangah vel timi cu kan sual tuk ruangah vanram kai dingah a tlakmi kan si bak lo sinain vanram ah luh dingah nan i tlak tiah Khrih ruangah a kan cohlan. Pakhatnak phundang kan chim si ahcun vel timi cu kan sual ruangah hell tlak dingah qualify bakmi kan si. Thluachuah co lo dingah qualify bakmi kan si kha na pawng mi kha van chim tuah. Nangmah hi hell tlak dingah qualify bakmi na si a te ko hi te kha kha van chim tuah si pathum hrawng in kha kha van i thei sa chim cha kha na pawng mi kha hell tlak dingah qualify ngai mi na si hi te kha. Ah, ya na ka zom tai te zia tu nai kha ka perfect lo na ti tong cu na qualify bak ti kha. Kan perfect lo ti kan theih, kan tlamting lo ti kan theih ahcun cucaah ka tamting lo mi a result cu ze thinak hell si cu. Zo law kan sual ruangah hell tlak ding ah aa tlak bak mi a cheukhat kan mui lebang hi aa tlak chinchin. Kan biachim, kan lungput, kan holh rel, kan umtu si ko lo mei. A zo law zeitluk tiang hell tlak ding ah kan qualify. Laitlang ah kan har kan ti he tirve Malaysia kan America nih hmuh bal lomi thi le sa zong aa tlaih lomi mui le sam zong aa lo lomi pumrua le sining zong ai lo lomi bak kha zawn a kan ruan hai kha kan ram ah nan har tuk ṭung tiah a kan au i an ram ah kan um ni an ram kan phan kan rem hna lo cu kan fale zong mi rang he kom hlah mi nak he kom hlah kan ti hna cu kan sual khawh ning in ruat hman tuah. Cu ruangah cu nan fale pawl nih my mom is so racist an in ti hna cu. My dad is so racist. Right? They are all racist. Why? Because you are racist. You guys are so racist. An in ti ko hna cu si lo mei. My dad is racist. Yes, racist. Racist timi cu miphun nang kan huat cu. Zeitluk na kan sual cu ta an ram cia, an ti an rawl kan ei, an company a rian kan ṭuan kan rem rih hna lo cu. Kan sual khawh ning hi zoh hmanh law sual sawsawh lo si lo aw a rit tuk hi. Cuai thlai siseh law cuai cuai zong um lai lo eh man tuk thlai nak cu a rit tuk cang i a lerh viar lai kha tuk khin da ko kan tha lo cu. Sako lo me ma tuk in a thla lo mi nih khin da ko sako lo me kanmah rawl ulnak le thlacamnak in thluachuah kan hmu nan ti ngam cu. Si kho lo mi hrimhrim khi si cu thluachuah hrimhrim khi kan phu kan tok ning si lo a co ding miphun kan si lo. Co ding miphun kan si lo. Kan sualnak ruangah khin chiatser dingah qualify bak mi, hell tak dingah qualify bak mi, cu tluk in tam a tling lo mi cu pei vel kan ti mi cu kan phu kan tok lo in chiatser mi sa thluachuak mi nan si te Khrih thawng Bawipa nih kan ti cu Bawipa thang tha ko seh. Cu vel kan ti lengmang mi si cu. Cu ruang kan phu kan tawk ruangah si lo. Pahnihnak, charis timi silole chance ti a si Hebrew ah. Greek nih cun charis ti si i charis timi sullam second cu zei si pakhatnak cu mithmai ṭha pek pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun kan fian deuhnak ding caah phun hnihnak cu zeidah si tiah cun Pathian vel timi cu a thong deuhmi pa a der deuhmi pa kha santlai lomi pa te kha nih kha a santlai lo deuhmi pa kha a ṭhawngmi santlaimi pa nih a hmuh tikah phundang kan chim si ahcun a der deuhmi pa kha a ṭhawng deuhmi pa nih a hmuh tikah a problem chung ummi kha a hmuh peng. Cu tikah a der deuhmi pa nih khan zangfahte rak ka bawm law rak ka chan law tiah bawmhnak a ṭhawng deuhmi pa kha a hal ruangah si lo in A ṭhawng deuhmi pa nih a har, a der ti a hmuh tikah amah lungtho ten volunteer tein a va zuan hnawh i amah te ai kham lo, amah te a chanchuah kho te, amah tein cu san a tlai lo timi dawtnak thinlung in a vun zuan hnawh i amah lungtho te a khamh, a bawmh, a chanchuahmi kha vel kan timi cu a si. Ano ṭhan rih lai, thiang fian nan pet tha ngai maw? Vel kan timi cu a der deuhmi pa kha a ṭhawng deuhmi pa nih a hmuh tikah a deng deuhmi pa nih khan rak ka bawm law tiah bawmh a hal ruang le request a tuah ruangah si loin a ṭhawng deuhmi pa nih amah lungtho tein volunteer tein amah lungtho tein hi tining ah cun a si kho ti lo ti a hmuh tikah a dawtnak ruangah amah lungtho te a va kal hnawh i a va bawmh, a va chanh, a va chuah i hoi sining dirhmun dir khawh nak hnga a bawmhmi kha vel ti au si. Cu ruangah Pathian vel cu bawi ṭhutdan umnak, Pathian vel umnak bawi ṭhutdan cu fuh timi cu cu ka hmun ah nan herh lio caan ah bawmnak zangfahnak nan ngah lai ti Bawipa thang ṭha ko seh. Pathian vel kan timi cu ca kanmah cu sual mi kan si atu kan pianthar kho zong in hin kan sualnak kha a si ko lo mei kan zia kha tampi ai thleng lo thil tampi kan tuah sual sihmanhsehlaw cu tuk in thluachuah co awk ah phu lomi thi awk ah a tlak bak mi pi cu Bawipa Jesuh Khrih nih kan ai ah vailam cungah a thi i kan phu kan tok lo in kan nih cu Pathian fa ah a kan coter Bawipa thang ṭha ko seh. Pathian va kan cohlan kanmah nih thi dingmi kan ai ah kan thih piak i kanmah nih Bawipa rak ka bawm law ka sual tuk cang i ka thi cang lai tiah Bawipa kha bawmh kan hal ruangah sul amah le ka lungtho te a rai a kan chanchuahmi kha Pathian vel tiah kan auhmi cu a si. Cu ruangah cun Pathian vel lo cu kei cu tuchun tiang hi Pathian vel lo cun zeihmanh ka tuah khawhmi um lo. Nihin i nan hmaika ka dir khawm lo amah vel thawng in si. Pathian vel cu fiang tein a hngalmi nih cun an i porhlaw kho lo. Mi tampi nih an ka har lengmang. Porhlawtnak hi zeitin ah ka tei khawh lai? Ruamkainak hi zeitin ah ka tei khawh lai? Ka nunnak porhlawtnak ra lengmang e tiah an ti. Cheukhat nih cun rawl ulh law na tei lai an ti, thla cam law na tei lai an ti. A si men ve ko lai nain rawl ulh i a porhlawt chinchin mi an tampi. Thla cam i cam lo mi zomhtai mi an tampi. Cu ruangah cun rawl ulh thlacamnak nakin nihin chan ah porhlawtnak teinak ding ca ṭha cemmi cu aw Pathian vel kha fiang law zeitluk in aa porhlawt kho lai lo. Nihin i na tuah khawhmi thil ṭha nangmah si lo Jesuh Khrih vel thawng a si ti na hngalh ahcun porhlawt dingmi um ti lo. Dao tame te va lawi va lei ah na phan lai. Cu ruangah keimah tu han degree ka ngai degree pakhat ka ngah khawh nak hnga ding ca khin keimah lawng ka si lo Bawipa min in minung tampi a hman hna cu. Ka unu nih thla a cam, ka upa nih tangka pek, sian ka kainak ah sia siamah te nih an fimnak vialte an ka chimh. Library a saci ta librarian nih khan cauk ka lak thiam nak hnga ding caah ka bawm. Ka saya ka professor te nih thesis ka tial mi that nak hnga ding caah an ka bawm. Degree ka vun lak tikah keimah lawng ka la lo. Bawipa nih ka degree lak khawh na mi tampi a rak hman hna caah buai ka lak tikah keimah ah uah dingmi ka si lo, mi dang na ka toidor deuh ding kha kan si cu. Zeicatiah kanmah tuahmi um lo. Kannih cu mah ka lei kam khan kan ruah ti lo i Pathian vel ruangah timi kan ka lawng nih chim i kan nun ah kan teh ti lo. Cu ruang ka dawt tukmi zoh hmanh lo. America na rat khawhmi hna na that ruangah si le ka zum lo. Kei cu Pathian vel si le tiah ka zumh. Biakinn na rat i motor na rak mawngh khawhmi tiang na tuah khawh men lai nain accident lo te an humhim tu kha Pathian vel si cu. Amah nih khan na tan tuk ruangah si lo si kaw an zaangfah ca dakaw amah nih an zuan hnawh lengmang. Zan ah ih tiang cu na tuah khawh men lai i nuam te i hngilh khawhnak kha dakaw Pathian vel cu si so Bawipa nih an zohkhenh mi. Cucaah Pathian vel ho dah kan si kho kan si kho lo cu. Cu ruang Pathian vel thong in si timi nih cun ti kei cu Jesuh Khrih lo in ni ni pakhat nun hi ka ṭih tuk. Zei ruangah dah amah lo cu mi ni pakhat hman hi ka thiamnak a dir kho dingmi ka si lo. Ka hngalhnak in dir kho dingmi ka si lo. Ka sining in a thianghlim kho dingmi ka si lo. Jesuh Khrih he lawng thianhlimnak zong ngei khomi ka si. Jesuh Khrih he lawng lawng in mi hmaikai min hmai ṭha ka muhmi zong si. Atu zong cheukhat tete nih nan ka dawt i rawl ei nan ka sawm hi keimah hi ka ṭan tuk caah a si lo. Bawipa Jesuh Khrih mi si tiah nan ka ruah i Bawipa nan dawt caah nan ka dawt chihmi si ko cu. Pathian nan dawtnak kha keimah ah hmuh khawh lomi Pathian kha hmuh khawhmi ah nan sawmmi si cu. A cheukhat nih cun zohhmanh law an ra i laksawng tete nan ka pek cu. Laksawng tete nan ka pekmi kha nan caah thil ṭha tampi ka tuah ca le kai dawh tuk ca le ka style tuk ca si lo cu. Ka mui cu nan hmuh ko cu duh ka nunpi lawng si ko cu. Duh ka nunpi lawng si ko. Si ka lo ma zei si. Cucaah cun mah ruang khan kai dawh tuk ruangah nan ka pekmi si lo. Zei ruang dah si? Nanmah sinah Pathian nih thinlung ṭha an pek hna caah Bawipa vel thawngin laksawng nan ka ṭhenmi si ko cu. Cucaah ka dawt tukmi ka dawt tukmi nihin chan ah thluachuahnak kan hmuhmi, inn le lo kan neihmi, khamnak kan hmuhmi, Thiang Thlarau kan comi, laksawng kan comi, thlarau laksawng vialte Greek in cun charisma ti au si. Charisma timi cu the gift of Holy Spirit ti au si caah khamnak in thawk in nihin ni tiang kan tuam hi Pathian vel thawng lawnglawng te si Bawipa thang ṭha ko seh. Nihin in cu caah cun aho hmanh hi i ral dingmi kan um lo. Pathian vel hi na pem lo ahcun mi he nai si huam tuk lai. Mi he na buai peng lai. Pathian vel tha te na fian ahcun mi he i sik ngam si lo. Zei ruang dah? Tu chun ni na huat bikmi pa, na huat bikmi minu khi hmaizar na herh te lai. Na herh bi minung ah chuak kho cu. Hmai kum ah na herh cemmi minung ah chuak kho caah khin Jesuh nih cu ruang cun kon na ral khi daw hna law a kan ti peng cu. A ruang cu nihin ah kan ral si mathai cun kan herh bikmi minung an si kho cu. Cu ruangah cu kei cu Bawipa nih ma Pathian vel chung i lam a ka hruai khawh an cun aw atu ah tampi nih pennak e bang i an chimmi kha ṭha ve ko a si ko la tein ma nakin Pathian pennak cu zei pennak dah si? Vel pennak. The kingdom of God is not a law-based kingdom. The kingdom of God is grace-based kingdom. Pathian pennak cu nawlbi ah hram a bunhmi pennak a si lo. Tuah u, tuah u, tuah u timi a hram bunhmi a si lo. Pathian pennak cu Pathian pennak cu vel chungah Pathian nih kan tuah piak lai, kan tuah piak men lai ka zum timi kha it is faith and grace based kingdom. Pathian pennak cu vel le zumnak a hram a bunhmi pennak si cu. Nihin i kan pa le kan nu le cheukhat an aupi mi cu Pathian pennak hi vel le biatak i vel le zumnak i a bunhmi pennak si ti lo nawlbia pennak dah kan aupi lengmang cu. Nawlbia pennak cu biakam hlun pennak a si. Jesuh Khrih a rat kan nih Gentile kan caah cun zumhnak le vel pennak chung khuasami kan si Bawipa thang ṭha ko seh. Cucaah Pathian vel chungah na um ahcun nangmah ṭhatnak kha hmai ah ra lo. Bawipa nih na ṭhat dingmi kha na hal hmasa lo. Na zumh i amah hmaika na rat tikah amah tu nih ṭha ding an sersiam lai. Bawipa thang ṭha ko seh. Cucu Baibal cawnpiak deuhmi si cu. Kan nih cu kanmah nih ṭhat hnu ah Bawipa nih dawt te dingmi phun in mi kha kan cawnpiak cu. Ṭhat hmasa ding si lo, zum hmasa lo na ṭhat ding an bawmh lai. Amah kha 100% zum rin. Cucaah zumhnak kong kha Laimi tampi nih kan lung a piang lo cu. Zumhnak ngeih khi zumh ah kan ruah. Zumhnak ngeih khi zumh si lo cu. Ai dang cu. Mah zong kha tlawmpal kan chim te. Cucaah Pathian vel chung num ahcun zi mi he si khawh si lo. A ruang cu mi na sik nih zong aw ka herh dingmi minung pei si ti kha na fiang lengmang lai. Cucaah Pathian vel pem le cu mi duh pawt ti kha kan rak i awl ngai cu. Keimah zong ka si ko cu. Mei nih kan ti ka khan kan ti ka nga ti ka hmang ve cu. Asinain atu cu Pathian vel chung ka um ca keimah nih zeitik hmanh mi nih an ka ti ka phi sin lo. A let lawng ka let hna lo. Bawipa nih a caan phak tikah a ṭhami kha phi chuahter lengmang ko. Kanmah nih kan phi sin lengmang khi kan tha lam ba. A kan zum fawn lai lo. Kan zum ti lomi minung cu i phi sin lengmang lo cun zum hlei lai lo. Mah nak sal kha cun phi sin lo tuin thluachuah tu pe hna law biatak chungah na um ahcun na tak na kha lang te ko lai. Na lih si le na lih na kha lang thiamthiam ko lai. Ca khan i phi sin lengmang khi a hau lo. Vawlei ah Pathian hmaika cu chim lo minung hmaika hmanh a zam khawh si lo. Cu ruangah cun nihin chan ah Pathian vel kan timi, Pathian dawtnak kan timi cu nihin chan ah zei a si? Grace and faith based kingdom a si. Pathian vel le zumhnak chungah hram a butmi pennak ukhruainak a si caah cu chungah khua a sami vialte cu Khrih vailam tahnak dah tilo uahpi dingmi zeihmanh kan nei lo. Zeicahtiah nihin i kan cawl khawhmi nan hmaika ka dir khawhmi zong keimah tuam so Pathian vel thawng si cu. Practical na tawnmi khi zoh hmanh na ṭhat ruangah cu ruangah cun zoh hmanh law Pathian vel le zumhnak ah hram a bunmi pennak thawngṭha le nawlbia hram a bunmi thawngṭha nih dandan kan chim lai. Practical ah nan fian khawh nakhnga ding caah atu i tampi Pathian pennak an chimmi cu nawlbia pennak a si caah khan nawlbia hram bunmi pennak nih cun tahchunhnak ah khan zeidah cang? Tuchun kha crusade um pum ding si lio pi ah khan Hebrew kha a pum lo. A pum lo i va vak. Motor va mong na khan lampi ah ruah lo pi khan accident tong. Upama mo, for example. Upama, for example, a va tong e pum ding mi kha pum lo. Hebrew ra lo rak i pum lo an ti ko. Asina khan a ka mat lo va ti pum huam lo ruang khan a va vak. A va vak nak pi a ruah lo pi motor accident tong. Pathian pennak kha nawlbia hrambutmi sarua te cawnpiak pawl cu zeidah an ti lai? Nawlbia hrambutmi pennak nih zeidah ti lai? Kha kan ti cang lo maw? Tuchun pum lio ah Pathian ṭih lo i kha a va pum ti lo Bawipa nih dantat ko khi an ti lai. Bawipa nih dantat si lo le zeidah an ti lai? Bawipa nih a cawnpiak an ti lai dawh deuh si ahcun. Ma cu thi deng zong va cawnpiak zong cu Bawipa cu zeitin a va tuah hnga thei hlah. Makha Pathian pennak tu chun in an aupi mi nawlbia hram a bunmi pennak kong thawngṭha an ti lengmang cu su na tuah lai na tuah lai na tuah lai nawl na ngai lai nawl ngaihnak zong kha lingtel an cawnpiak lengmang mi cu nawl ngaihnak hi tuahmi an cawnpiak nawl ngaih tam hi tuah si lo cu nawl ngaih timi cu tuahnak ah hram a bunmi si lo. Mah ruangah nawl ngaih timi cu zeidah si tiah cun tuahnak ah hram a bunmi nawl ngaihnak cu nawlbia a si peng caah nawlbia cu Khrih nih a tinter cang caah kan caah ṭhathnemnak ngei lo. Nawlbia cu ṭhathnemnak ngei lo ti si lo, sual hmuhnak ca ṭha sihmanhsehlaw thluachuah hmuhnak ca cun Jesuh Khrih kan herh. Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah cun hin san nawl ngaihnak Hebrew kha hika dah lo Bawipa nawl ngai lo i aa pum lo i Bawipa nih zei ti lai? Dantat a cawnpiak a chimhrin ka kha nawlbia hram bunhmi pennak thawngṭha bakam hlun thawngṭha. Sihmanhsehlaw kannih Jentail mi hna he Israel mi hna he kan zapi tein thawngṭha a simi Khrih thawngṭha Khrih pennak cu zei a si? Vel le zumhnak a hram bunhmi pennak a si. Le vel le hram bunhmi pennak nih cun zeitin a hmuh lai? Hebrew kha pum ding si rak i pum lo a ka mal lo le va kal accident va tong. Anih nih cu zeitin a kan hmuh? Pathian vel le zumhnak i hram bunhmi pennak nih zeitin lai? Aw Bawipa na ṭha tuk ee. Hebrew kha tuchun rak i pum lo a va kalnak ah accident tong thih khawh ding dirhmun bak sinah Bawipa nangmah vel ruangah a nunnak te na hum hi me te lawmh bia an chim lai. Ai dan nan fiang thiam ko lo mei? Nawlbia hram bunhmi nih zei nan ti lai? Nawl a ngaih lo caah Pathian nih dantat kha tuchun i Laimi pawl i an thawngṭha. Thawngchia ngaingai ka ti kei nih cu thawngṭha ti ka au lo thawngchia ngaingai. Asinain vel le zumhnak hram bunhmi cun Hebrew kha motor accident va tong i asinain a nunnak i him. Cu tikah zei kan ti lo Bawipa na ṭha tuk e thih khawh ding dirhmun si hi tuk accident lio ah thih lo te a nunnak na kham e na vel a lian ngan tuk e Bawipa kan lawm e te Bawipa kan thangṭhat lai. Hebrew zong kan mawtchiat lai lo Pathian zong kan mawtchiat lai lo Hebrew cung i Bawipa kutcak a langmi tu kha kan thangṭhat lai. Cucu a dannak si. Cu ruangah Pathian nawl ngaih kan timi hi nihin chan a Laimi tampi nih kan fialmi cu nawl ngaih timi hi tuahnak a si lo te. Laimi lawng si lo, Western theology tampi zong an rak si. Sihmanhsehlaw study tha ten tuah lo tikah an rak problem. Le nawl ngaih timi hi tuahmi Moses Zerosi ti khan PhD doctorate ka tuahnak ding caah, THD ka tuahnak, the Doctor of Theology ka tuahmi caah khan, tha te ka tuahnak ding caah khan research ka tuah saupi. Cauk kha tampi Bawipa nih ka pek i ka rel tampi tampi ka rel i cucaah nawl ngaih timi hi tuahmi maw si lo le thil dang a si kho hnga maw, thil dang hna si sual hnga maw ti kha. Le nawl ngaih Laimi nih kan fianmi cu zei a si ti si ahcun, Laimi lawng si lo buak tlak in nawl ngaihnak tami biafang, ngaih lo tami biafang pawl kan zoh ahcun biakam hlun ah tampi kan hmuhmi kha si. Biakam hlun in kan kan zoh hau, kan kher hlai hau i tuchun kan cawmmi Adam nih Bawipa nawl a buar ruangah, ei ruang, nawl ngaih lo ruangah ti si cu sak lo me. Cu nawl ngaih kan timi ngaih le ngaih lo cu khoi ka dai thok timi cu nawl ngaih timi biafang cu Adam le Eve sin aa thokmi si cu. Cucaah Jews pawl i biakam hlun a ṭial hmasami le a hmang hmasami cu Judah min cu Judah context in zeitindah biblical interpret kan tuah lai ti kha kal hau cu. Kanmah Lai le America le Europe nunphung ah tuah ngah lo. Mah ti kan tuah cu sullam aa palh peng le. Cu ruangah nawl ngaih timi cu zeitin nan fian cio ti a can kha. Nawl ngaih timi kha ka hal cio hna i tampi nan fian. Keimah zong ma ti ka rak fiang ve hlan ahcun. Nawl ngaih tu ta chun ah tu ti e ti thut dir elo nawl a ngaih ning ti se. Zeicahtiah nawl ngaih kha koi ka dah um action ah sak lo mei thu ti a thu nawl ngai dir ti a diar nawl ngai tuk ma kha keim zong ka ruah mi se nan si cio ma. Nawl ngaih timi nan fian nan kha vun chim hning pakhat ten zeitin nan fian. Nawl ngaih hi pakhat in rak ka chim hnik ulaw ho na chim lai nan lak ah kha ral tha bik men chim seh. Nawl ngaih kan fian dan kha thu tin thut si ko lo me, diar tin diar nawl ngai ning, kal tin kal nawl ngai si ko lo ma, na si maw? Si ko lo mei. Cucaah nawl ngai kan hmuhmi kha zei dah si? Tuahnak ah si ko lo mei. Cu kan pale pawl nih a rak i pum lo ca kha Bawipa nih nawl ngai lo dan tat an timi kha si cu. Tuahnak ah si ca nawl ngaih timi kha tuahnak ah si maw timi kha le nawl ngaih timi kha keimah zong tu nanmah nan ruah bantuk khan keimah zong saupi ka rak ruah ve. Tuah ka ruah, action ah ka rak ruah. Thu ti thut action. Okay? Oh. A ka hal duh hlah, ka dongnak na ka hal te lai. Okay? Cu ahcun a vai vuan dih lai. Le ka bia khan na ngaih lo cu phi na hmu lai lo cu. Le a dongh tikah nan ka hal te lai maw? Atu cu sermon chung sa ca khan nan hal kho lo. Okay? Cawnpiaknak si lo. Kot le zei na si ti si ahcun thu tia thut, diar tia diar tim kha kei nih ka zumh ve bisa. Nan si ko cu si ko lo mei? A si ahcun makha nawl ngaih taktak nih a chim duhmi si maw timi kha research ka tuah. Kum li chung research ka tuah. Zeicahtiah nawl ngaih kha a biapi tukmi thil pakhat si ve caah khan hngalh hau ta ten. Bible nih cawnpiakmi zei dah si ti kha cauk ka rel. Bible si ding cun anmah Jews culture pawl cun Greek philosophy pawl nih an tuahmi, an hmuhmi a dangdang hmuh tikah khan a tam deuh nih kan rak ruah tawn cu nawl ngaih timi kha thut, nawl ngaih timi kha thu tiah cu thut, diar tiah cu diar, action tuahmi kha nawl ngai tiah kan rak au. Asinatein by biblical obedience, Bible nih a cawnpiakmi nawl ngaih timi cu tuahsernak a hrambunhmi si lo, dangpi rak si. Nawl ngai, Bawipa bia nih a chimmi nawl ngai a timi cu action base a si lo, action cungah a si lo. Na thut na dirmi kha si lo i na thut na dir a chuahtertu duhthimnak tu kha nawl ngaih ti auh si deuh. Obedience is not in action. Obedience is free will or free choice. Duhthimnak na tuahmi tu kha nawl ngaih ti auh si. Cucu ka vun hmu chuat ka Bawipa kai lawm tuk ee ti le nawl ngaih timi cu zei si ti si cun tuahsernak a si lo, duhthimnak tu si kha nan lungfiannak kan vun cawnpiak. Cucu Laimi zong sia a dang zong kan thei bal lo caah har ngaimi thil si lai. Zeicah tuahmi lawng te kan ruah caah nawl ngaih timi cu tuahnak in rak si seh law, nawl ngaih kha tuahmi rak si seh law, ahohmanh nih Bawipa lung kan tong dih hnga, tuahmi in rak si lo caah si. Phundang kan chim si ahcun Bawipa lung kan tong kho hnga lo. Cucaah tuahnak a chuahtertu tu kha nawlngaih a rak si. Nawlngaih le ngaih lo timi tuahsernak a chuahtertu ser si free will or free choice. Duhthimnak tu kha nawlngaih ti awk si. Action tuahsernak kha nawlngaih si lo duhthimnak. Okay, for example ah Adam le Eve kha Bawipa nih zeidah ti kha dum laifang ummi tlai cu na thei cu nan ei lai lo sakalo mei chia le ṭha thleidan tlai cu nan ei lai lo zeidah ti nan ei ahcun nan thi lai. Satan pa nih cun zeidah ti dum laifang thei kha ei ko u sakalo mei Pathian nih cun ei hlah u Satan nih cun ei ko u nan ei ahcun zeiti kha nan thi lai lo. Adam le Eve nih khan Pathian nih khan zeidah ti ei hlah u Satan nih zeidah ti ei ko u. Satan zong nih hramhram in eiter hna lo Pathian zong nih hramhram in an kut tlai hna lo. Zeidah pek hna? Duhthimnak an man in tuah hau. Asi ahcun Adam le Eve kha nawl an ngai lo tiah tampi nih ti. Adam le Eve nih nawl an ngai lo tiah thawngṭha chimmi ka theih. Adam le Eve nih nawl an ngai lo timi cu a hman lo. Pathian nawl an ngai lo timi lawng hman. Nawl cu an ngai tuk ve ta. Pathian nawl ngai hlah man na Satan nawl pen ngai cu. Ei u timi pe ṭha ten ei ve cu. Cucaah cun zong na biachim zong na ralring lai maw? Nawl ngai lo ti kha ol te hlak na ti le a ngai tuk special a ngai caah ei cu. Ho ngai dah ngai Pathian nawl tu ngai lo Satan nawl a ngai cu. Cu ruangah cun nawl ngaih paohpaoh hi atu kan pa le pawl nawl ngaih cawnpiak mi cu nupi nawl ngaih zong ho nai ngoi pa ho nawl ngaih paohpaoh a ṭha men lai nain Pathian nawl ngaih a si lo ti kha na fiang lai. Minung nawl ngaih paohpaoh kha Pathian nawl ngaih a si lo. Cucu nawl ngaih timi kan timi zong hi a lingtalet lawng tein kan kal cu a hram kan zoh lo tikah cun nawl ngaih chia le nawl ngaih ṭham cu Adam le Eve nawl ngai ko lo maw? Asinain Pathian nawl man ngai Satan nawl nawl a ngai lo ne ti kho lo cu nawl an ngai na tein an ngaihmi kha ngaih ṭha si lo cu Pathian lei tu an ngai lo khat le an ngai kha a ti ahcun kha nawl ngai kha cu vom seh law nawl ngaih timi cu action si lo tuahmi si lo duhthimnak si. Duhthimnak nih khan tuahsernak chuahpi mi si. Tuahsernak cu second position peng si. First cu duhthimnak peng kha. Adam le Eve kha Bawipa nih zeiti tlai kha an zapi te zoh law nan ei lai lo nan ei ahcun zeiti Pathian nih nan thi lai. Satan nih zeiti ei ko u nan thi lai lo. Asi ahcun Adam le Eve nih thingthei kha an lawh i An eimi ma action ma ra masa ka ei lai ma ei lai lo tiah biakhiahnak. Ha, thangpi in zeidah ra masa? Ei le ei lo biakhiahnak ra masa ko lo me. Duhthimnak ra masa ko lo me. Einak cu second a si lengmang cu. Cu ruangah nawl ngaih kan timi cu tuahsernak si lo duhthimnak a si. Nifatin cu ca Pathian duhnak kha Pathian nawl ngai tami cu Bawipa duhnak ka tuah lai te kan tuah hlan i bia i khiah kha duh i thim kha ka nawl ngaih kan timi cu cu Bawipa ṭang ṭa ko seh. Atu i Laimi kan pale an cawnpiakmi tham cu duhthimnak le cawnpiak le tuahnak le pe an cawnpiak cu. Cucaah tuahnak vialte chuahtertu mi kha duhthim i bia na khiam paoh seh. Cucaah zing chun zan hi bia khiah peng hau. Zing zong ah chun zong ah zan zong ah thin hun ding um run lo ding um ngaithiam le ngaithiam lo mah vialte khi bia khiah peng minung hi duhthimnak kan luat lo. Cu duhthimnak cu Pathian nih hohmanh tawng piak lo nangmah te na tuah ding mi si. Thiang Thlarau zong nih duh an thim piak lai lo. Thiang Thlarau nih an bawmh khawm cu hihi na tuah ahcun ṭha, na tuah lo cu ṭha lo timi ruahnak tiang lawng an pek lai. Duhthim thiamnak lawng an pek lai. A thim i a biakhiahnak tuahtu cu nangmah lawng si Pathian zong nih an tuah piak lai lo. Cu ruangah aho paoh nih amah le zumhnak ruangah hell ah tla lai i amah le zumhnak ruang vanram ah kai lai i amah i zumh lonak ruang hell an tla lai. Hohmanh i sinnak khawh kan nei lai lo. Kanmah le biakhiahnak lawng te a si. Cu ruangah cun nawlngaih kan timi cu zei si tiah cun duhthimnak ah hram a butmi si i nawlngaih kan timi cu kan tuahsernak hram a butmi si lo. Kan tuahsernak rak si sehlaw cu Saul sinah khan Bawipa nih Amalek mi pawl ral na do lai, ral na do lai, na teimi pawl na thah hna pakhat hmanh na ngan lai lo te. Saul siangpahrang nih va kal i ral a do tikah tuthau, sathau le an siangpahrang a zuat ai ko. Cu pawl cu zuat hna i Bawipa ca raithawinak ca ṭha lai tiah chiah. Mah tiang a zuatmi hmanh ah khan Bawipa nih profet hla in tampi zekalome sual a puh rih lo. Zeina Bawipa nih Saul cungah thinhun Saul nih cun Samuel kha a hngah lengmang tlang Bawipa raithawi ding kha ra bal ti lo ra bal ti a donghnak ah cun Bawipa sin raithawi thamtham cu si lo mei a ṭhami thil pe cu si ko cu ti siangpahrang nih raithawi rai si lomi kha zeidah tuah tu cu Cawtum thauthau tu thauthau lakmi kha zeidah tuah? Rai a thawi ciammam i Pathian sinah pek kha a tuah cu. A tuahsernak in nawl ngai siseh law rai a thawi ve ko cu. Asinain ta Bawipa lungting maw? Lungting lo. Prophet Samuel a thlah i zeiti Samuel kuat khatnak a ngan hlei nga hme 22. Saul, Saul, raithawinak nak ah hin maw nawl ngaih in rak tuk in lawmhnak um Bawipa lawmhnak. Cucaah Bawipa nih nangmah mithmai mi fate i hmu law i hmu hmanh law Pathian hmai ka siangpahrang na si. Nihin thawk in Bawipa nih na rian an thumh cang. Zei ruang dah raithawinak nakin nawl ngaihnak hi Bawipa aa lawm deuh ti Bawipa thangṭha ko seh. Cu ca kan tuahmi ah khan rak si lo cu nawl kan ngaihnak duhthimnak te khan si cu. Cu ruangah cun tuahnak rak si selaw raithawi cu chiami thil selaw a thoi ko cu. Asinatein aa palhmi cu a duhthim i ai palh cu amah nih tuah lo dingmi tuah dingah a bia ai khiam kha palh cu. Bawipa nih tuah timi tuah le tuah lonak biathui duh thim peng si cu nifatin. Cu ruangah zoh man law ni zan tu chun zong kan rel cangmi Filipi a ngan pahnih a hme paruk in 11 tiang khi zoh hmanh. Filipi ngan pahnih hme a ngan pahnih a hme paruk in 11 na kha zer ti. Jesuh Khrih cu Pathian sinak kha tling tein a ngeih ko nain Pathian tluk si kha ai zuam lo te. Zeidah tuah ti amah lungtho tein mah vialte kha a kal tak i minung ah a rak cang i vailam cung thihnak tiang nawl a ngaih ti Bawipa thangṭha ko seh. Cucaah nawl ngaih timi cu tuahnak cu vairam cung a thih hlan ah Jesuh nih zeidah tuah hmasa? Minung si thi ding in bia ai khiah hmasa cu. Cu ruangah cun ko nawl ngai kan ti lengmang si cu. Cu ruangah ahohmanh nih hin biakam hlun ah nawl kan ngai i Pathian duhnak kan i thim khawh ti lo caah ahohmanh nih nawl ngaihnak tuahsernak in Bawipa lung kan ton khawh ti lo caah pei kan ai ah Jesuh Khrih nih nawl a kan ngaihpiak cu Bawipa thangṭhat ko seh. Cu ruangah cun Khrih a ngeimi vialte hna cu nihin ah Pathian vel chungah khuasami kan si. Hallelujah. Kan tuahmi ṭhat ruangah si lo, amah i vel ruangah tuchun America nan nun khawhmi a si. Atu chun tu zan zong i kan panh khawh hi Pathian vel thawng si, kanmah nih kan ṭhat ruangah pakhat hmanh si lo. Cucu ko thawngṭha kan timi cu si cu. Biakam hlun ahcun nanmah te nan tuah lai ti kan tuah khawh ti lomi kha Fapa Khrih nih kan tuah piak i cucaah nawl ngaih kan timi cu action base a si lo, nawl ngaih kan timi cu free choice freedom, free choice free will a base mi si. Duhthimnak ah nitin na duhthim i bia na khiam na tuah lengmang si ko cu. Tahchunhnak ah bia bia pakhat ra thin hun le ngaihthiam ah ra ve ti ko cu. Na ngaihthiam lai ma na thin hung lai timi khi na kai na zai hlan ah biakhiahnak na tuah peng hau. Cu me cucaah nihin chan ah kan nunnak vialte biakhiahnak kan tuam khi action a ra lengmang mi si. Cucaah nihin chan ah Pathian vel timi cu kanmah nih kan tuah khawhmi cungah bunh si loin Bawipa nih nifatin kan phu kan tawk loin a kan zangfah, a kan zawnruah, a kan zohkhenh i khamhnak ca lawng, thlarau khamhnak ca lawng si lo, nichiar kan thlarau umnak sami kan taksa ca tiang rian a ṭuantu Pathian si Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah cun pe Hebrew ngan pali ah khan zeidah ti kha Pathian vel a umnak bawi ṭhutdan cu, hallelujah, vel umnak bawi ṭhutdan cu ralṭha tein fuh ko u, zeicahtiah cuka zawn ah cun kan herh lio te Pathian zaangfahnak le zeidah si vel cu kan hmuh lai. Hallelujah. Cu lawng cu kan tlangbawi ngan Jesuh Khrih cu kan santlai lonak ah na sual tuk cang tiah maw a kan chiattu si loin kan sualnak chung a kan ngaithiam khotu Pathian si ti Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah tuzan caan ah kanmah thatnak tuahsernak ho nih Bawipa lung kan ton khawh. Ho hmanh kan ton khawh lo caah Pathian vel kan herh peng. Zing zong ah kan herh, chun zong ah kan herh, zan zong kan herh i Pathian nih tlangtlaknak, Pathian nih mithmai ṭha pek, Pathian nih tlangtlaknak le zohkhenhnak, Pathian nih nifatin kan nunnak intervene a kan tuah lo i amah kha kan lei kap in ṭang i bia a ceih lo cu kannih cu kan sung peng ko lai. Bawipa kan lei a ṭan peng nak hnga ding caah cun zeidah kan tuah lai? Ni chiar kan nun ah Bawipa nawl ngaih kan timi cu Bakam hlun nawl ngaih cu tuahser ah an ruah tawn cheukhat nih si ko lo mei raithawi le dangdang ah. Sihmanhsehlaw nawl ngaihnak kan timi cu kan tuahnak ah si hmasa lo, zei si kan thinlung i biakhiahnak duh kan i thimnak a si hmasa. Na thinlung i bia na khiah paoh kha na kut nih a tuah, na ka nih a chim. Cungah Jesuh nih zeiti minung cu a thinlung um i kha a ka nih chim e ti. A mit nih a zoh i a ke nih cun nan thinlung kha ṭha tein veng u law, veng u law, veng u law, veng u law. Cucaah ka dawt tukmi tuzan caan na thawngṭha kan chimh hna. Nangmah ṭhatnak ruangah hi hmun na phakmi si lo. Cucaah nihin an hruaitu Pathian lo hin nung lai ce. Zing zongah Jesuh Khrih ka herh, chun zongah ka herh, zan zong ka herh ti hngal peng hna usih. Zing chun zan in Jesuh Khrih na herhmi na hngalh ahcun aw porhlawt awk a ṭha ti lo. Zeican kanmah thazaang si ti lo cu ta. Jesuh Khrih zing chun kan herh kan ngah ko ahcun thlacam lo in um khawh si lo zeicah amah he hawikomh lo cun kan si kho lo si ta. Zing chun zan Jesuh Khrih ti hngal lo mi nih a hngal ko mi cu Bible rel lo um khawh si lo zeicahtiah a bia lo cu kalnak lam ka thei lai lo ti kan hngalh cu ta. Amah bia lo cu zeidah kal khawh lai? Amah thangṭhat hlasak lo kan um kho lo cu ta. Zei ruangah? Kan dam ruangah si lo, kan zawt ruangah si lo, kan rum ruangah si lo, kan sifah ruangah si lo, a Pathian sinak kha kan biakmi si cu. Kan zawt zongah Pathian si ko lai, kan dam zongah Pathian si ko lai, kan biak lo zongah Pathian si ko lai, kan biak zongah Pathian si ko lai caah kan caah a miat deuh cu va biak kha miat deuh hmasa. Va thangṭhat kha biak deuh si. Nihin ah kan Laimi tampi lomang tham cu na dam ah ziah na dam i Bawipa na thangṭhat lo te dam ruangah thangṭhat u te lo Baibal nih Pathian si ruangah thangṭhat u ti khi si. Pathian si ruangah bia u ti khi si cu. Cu ruangah cun Pathian biatak a si lomi tam tuk Satan i mi kan hlen tikah khan a donghnak cu Khrihfabu chung zongah khan zalong te kan um kho ti lo. Pathian lo in ni khat ni ni ruk ni tiang kan nung i ni sarih ni lawngah Pathian kan kawl ṭhan lengmang. Ni sarih ni kal ni ni khat ni ni ruk ni kal ah thi lo tah zeitin na tuah cang lai. Pathian lo mi zarh pani lawng ah vun tuah zarh ta zan hlawng lawng in fale hna thla cam mu si te peng. Zan dang vialte fale umnak zong hmuh bal lo. In rian tin le cang kai dum ka tawh ti tuah dum ma thok he te thlo fale zong nih nu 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 kan ei cang lai lo ma nan mah te khan tuah u nan khut um lo maw? Cu bantuk na cun chungkhar pe nan rawk ti cu. Nan caan, nan sining vialte khi aw Bawipa nih an duh piak mi inn sak khi a si hmasa lo cu. Dum tuah khi si hmasa lo. Na fanu le na fapa le hna kha Pathian lam hruai hmasa si cu. Tampi motor ṭha cawk hmasa si lo. Na fanu le na fapa he hmunkhat te ṭhu i Pathian ṭhatnak chim si cu. Cu ruangah cu zoh lo ni zan te kan nau le cheukhat pa an ra i kan zawn an family zeidah lo te chim khawh si cu. Zei ruangah dah kan fale ma ti khan an um? Nu le pa nih pe inn chung ah can nan pe ti lo cu an caah. Nan kom hna lo thla nan campi hna. Cu tikah cun nangmah zong na fa no ri si nan ti men lai. Yes, ka fa no ri si. Can ka pek lo cu keimah ka fa ma ti khan rawk ko lai. Can ka pek ah cu a rawk fon lai lo. Bawipa Thiang Thlarau nih a hruai lai a rawk lai lo. Cucaah ka dawt tukmi inn tampi zong na caw ko lai eh. Motor tampi zong na ngei ko lai eh. Rian tampi zong na ngei ko lai eh. Na fale na sung ahcun pawi tuk lai caah na fale tu caah caan tam deuh pe cang. Noah bantuk in kei cu Noah hi ka duh cem mi si ko Baibal i ve lo pawl thlarau le pa lei pa pawl an ṭian cun a chung takhat dihlak kham cu nih cu a nupi he a fale pakhat hmanh luat lo i vawlei vialte an sual lio te sual lo te Pathian sin a phakpi dih hna cu. Tuchun ah mah Noah mi ni si kan herh cang. Khrihfabu lawng in Bawipa thangṭhat tim le innchungkhar in kan thawk hau. Innchungkhar ah kan nu kan fapa he tling te Bawipa thangṭhat te cawng hna usih. Cun nu le pa pawl kan chim nan fale pawl he ti thlacamnak pumhnak nan tuah tikah khan cawnpiak hna hlah u. Zia chimh hna hlah u. Thla an cam huam lai lo. Laitlang le kha thlacamnak an tuah tawn i ka hmuh hna i cheukhat family cu kha fale thla kan cam lai an ti lai a lungtho te an rat lio kha an pa nih dir i Bible pakhat re a ce nat lom kha chimh hna. Mati nan nun ahcun mi ningzak a si cucu kha thlacam kha si ti lo cu ka cu anmah kha va challenge phun lo cang cu. Cun thlacam caan ah cu cawnpiak duh hna hlah u, thla te lawng cam ko u. Ah tu cu thla kan cam lai, Bawipa sinah nan chim duhmi um maw, nan timi kha tiah thla cam u. Mah bantukin nun chimh nan duh hna ahcun thlacam caan ah chimh hna hlah u. Ka fa nang he bia ruah ka duh caan na ka pe kho lai maw ti hna law appointment ṭha te law caan lo la ka fa mati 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 ti se nga lo maw ti tu kha nan ruah hna lai. Kan i Laimi kan pale tham cu thlacam caan kha pe khunh kong phun nan ruah cu caan tha lak phun nan fale nan tuk hna cu tiah cun hmai zan ra duh ti lo cu ta zar nawn ah cun thlacam ti le cang kai ka pa nih ka ti hoi ko lai ti caan ṭih tuk cu ta. Cheukhat lawang cun nan rit bu nan hei cawnpiak rih hna cu. Nan rit bu na nan van ti hna kan fale pawl nan mah thi kan si lio ahcun chimh kan ngai na hei ti cu a zei chimh ngai bia pum hman na hmang lo kha. Na fa cun hei deh nak he na hei hlen cu. Mah nakin cun nan tal thlacam cang ka fale kha ra thla kan cam le thlacam cah hna nan duh maw tawite kha ngakchia saupi an khang lo cu. Tuk lo mei. Cun nu le pa zong thla nan cam ah fale thla nan cam ah cun ka thlarau tuk te phun in khin ngol hngal te lo cam hau lo. Mah tatai na au rong zong ah khan zei pipa kha thu lai lo. Mah nak sa cun na fale nih Pathian biak thiam kha thla kan cam lai. Okay, toite ten thla cam ula amen ti ko cu. Kan hal dih ruang thengmang ah Bawipa nih kan pekmi khi si lo cu. Amah sinah Bawipa sin kan va panh ruang tu kan herhmi vialte kan pekmi khi si ko cu. Kan chim thengmang mi thawng in siseh law amah bantuk a holh tammi popo pe an rum dih lai cu vawlei ah. Holh peng lai, chim lai, zei paoh chim dih lai i dai te ummi hna cu zei pipa an chuahpi lai lo cu ta. Zohman law Pathian kan hmuh ning khi dakaw kanmah siarem ning kan hmuh Bawipa cawnpiak le kan hmu lo cu. Cu ruangah cun kan thaba tuk. Laimi Pathian kan biak dan cu kan thaba tuk. A hnoksak tuk. Asinain Pathian kan Pathian cu Buddhism le Muslim bantuk in tha a bat term le hnoksakmi Pathian si lo cu. Zung ah cun dakaw Mathai ngan 20 le ngan 11 a me 28 more theimi thil rit mi rau kei ka thei hnam cu a zang a ti cu. Thil zangmi dakaw kanmah nih rik lengmang kan phorh cu. Cucaah so lo hnoksak si lo simple te che cun na tha bat ahcun no cun religious tuk hlah nan fale hmai ka khin maw biaknak minung tuk phun i khuk kan bil lai hallelujah voice kan au lai hi te phun thengmang kha a hau lem lo maw an du le cheukhat ka cu che che cu thu pah ve ko hna seh ko lo mei i bu kan bat tu bawipa ka tha ba tuk cang nangmah nan theih bawipa za ko cu kan cu si lo na khuk bil na kut voice ri hler na hler lo ahcun na ti bantuk si tikah cun a donghnak ah cun an hler lai na an thinlung aa hler lai lo an in ti chung cu an tuah lai na um lo tikah pumh zong an huam lai lo sinain Jesuh Khrih he thil a zangmi te introduce na tuah piak ka fa Bawipa nih hitiang kan dirhmun hi kanmah kan si lo Bawipa a si cucaah Bawipa biak timi cu thluachuah hmuhnak ca kan biakmi si lo thluachuah a kan petu si ca kan biakmi si ti ka hau cu Culo ah cu thluachuah hmuhnak ding ah na ti ahcun ziah kan nu ziah kan si fak kun an ti lai i a bia duh ti lai lo zahi tuk na biak i pe kan si fak tuk hi ti lai sifak nek ca ma na biak an ti leng cang lai cu hi ka le cu mi laitlang bantuk ngakchia phal hlen an ngah lo cu a ruang bak an kol dih cu cucaah cun tha tein Pathian bia lo in lai lei style phun na thawngtha chim ngah ti lo e thlacam cu thluachuahnak hmuh si pek cu thluachuahnak mu si ka bantuk laitlang lawng na chim kho hi ka le Europe le America chim ngah lo Zeicahtiah ngah lo Pathian bia si lo caah. Thlacamnak in thluachuah hmuhnak si lo, thluachuah kan hmuh cang ta tu ah thluachuah sami kha ngol lo in kan nih kan pehtlaih pengmi tu kha si deuh cu. Bawipa mi ṭhangṭha ko seh. A ling talen te kan rak i cawnpiak cu. Cheuhra cheukhat peknak hna thluachuah hmuh hna timi cucaah tidim kan unau cu cheuhra cheu hnih hna an pek cang an hei ti cu. Cheuhra cheu hnih peu a ti lo Bible le cheukhat a ti ko cheukhat te kha pe ko cheu kua tang zong kha nangmah ta si fawn lo Pathian ta si rih ṭhiamṭhiam. Mah vialte te kha cheuhra cheukhat te na kha si lo cheu kua chung zong in mission caah ngakta ca sifa a pek ding mi tam tuk cu. Atu cu sipuai va tuah rumro i cheuhra cheukhat sipuai va tuah lengmang zong cu zeitin ah ṭhat nem si. Mah ca cu zong Pathian kan biak ning khi Buddhism he kan cawh dih cu. Buddhism he kan cawh lengmang tikah khan kan thil a rit tuk cang ka dawt tukmi cu caah Jesuh kan Pathian cu thil rit a kan phorhtertu Pathian si lo. Kan thil zaangtertu si caah ka zum a sau ti khi si ko. Ka zum law keimah nih kan tuahpi lai. Hallelujah. Asia zeital tuah lo kan um lai. Um hlah. Amah he kan tuah ahcun kan thiam cu. Amah he kan kal ahcun kan hlawh a tling cu. Amah he kan ṭuan ahcun kan tam a tling. Cucaah Pathian vel timi cu kanmah nih tuahmi sa khan aa hngatmi si lo i kan zumhnak cungah aa hngatchan lengmang mi kha si cu. Cucaah cun Pathian vel le Efesa ngan pahnih a me pariat pakuan zei ti khamnak kan hmuhmi cu Pathian vel thawngin a si cun zumhnak thawngin ti kha si. We are saved by grace through faith. Cu ruangah cun zumhnak le vel cu zeitik hmanh aa then kho lo. Vel cu Pathian sinin zumhnak cu kanmah nih kan offer kanmah lei kap kan cohlanmi thaizing le Bawipa caan resol cu tampi khan a caan um ti lo caah kan chim kho ti lai lo i cucaah Pathian vel timi cu kanmah nih kan hal ruangah so amah lungtho te an si kho lo tiah kan ruah caah a kan zuan hnawh a kan chuah a kan khamh kha Pathian vel ti au sik le Bible story pakhat te Johan thawngtha ngan pariat ah khan kan hmuh im Johan ngan thawngtha pariat ah khan kan hmuhmi cu zei a si tiah cun hlawhhlang nu mi pa he pa he a sual lio an tlaihmi kong kan hmuh nan theih dih ko lai ka zumh mah tuanbia ka cu te hlawhhlang nu kha pa he an ih lio ah an tlaihmi kha nu thalo kha an ratpi cu a ratpi tu hna cu mi sawsawh an si lo zei pal tuk an si phungbia cawnpiaktu saya Israel mi hruaitu phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan tampi Jesuh Khrih sinah khan ratpi le Jesuh Khrih cio cu tu lio caan ah Jesuh Khrih cu a min than tuk cang ah minung pakhat te hnih te lawng nih an zul lo cu voi khat an zuat minung thong nga thong li thong hra an zulh cu cungah zong man lo Jesuh nih khan nga pahnih le chang pathum chang pathum le chang pahnih le nga pathum ti ma si nga pahnih le chang pathum ma si chang pathum le nga pahnih ka ho dah hngal Okay, chang panga le Ma pan he a Hebrew men lo e a rak men tuk la sa la cu ca cu ka ma kha minung thong nga a pek hna lio ah khan ngakchia le nu aa tel lo ti cu. Jesuh cu amah chan lio ah khan a rak lal tuk tikah mi vialte nih amah hmuh duh an duh te. Jesuh um tinak poah cu mi vialte nih an dawi cu. Cucaah Jesuh sinah Phungbia cawnpiaktu hna nih nu an tlem cu an ratpi tikah zoh hmanh law nu ca khin na mitthlam va cuanter hmanh mi pakhat hmaika Jesuh hmaika lawng a si lo cu minung thong hmaika an ratpi tinak si su ning a va zak lai ning zoh law an ratpi an timi cu phungbia cawnpiaktu nih an timi cu Jesuh kha Moses nawlbia nih cun nu le pa sualnak a tuahmi kha Nu le pa sual an tuah nan hmuh hna ahcun zei a si? Thi lak in lung in nan cheh hna lai ti caah nang zeitindah na kan ti lai an ti. What do you say? Zeitindah tuah hna seh ti nan kan duh? Kan chep lai maw chep lo an ti. Zoh hmanh law Judah phungbia cawnpiaktu pawl kha Moses nawlbia nih a kan ti an ti nain Moses nawlbia tling tein an zul lo so. Zeidah an zulh lo? Leviticus 20 ah khin na zoh ahcun zeiti? Nu le pa sualnak tuah le nan hmuh ahcun sualnak nan lak um ti nak hnga lo lung in thi lak nan cheh hna. Cucu zeiti? Nu he pa he nan chuahpi hna lai ti si cu. Pa an rak chuahpi lo cu nu lawng an chuahpi cu. Zong mal an fair lo ning maw? Laimi ko an lo cu. Nu nam ne e. Eh, te pa tu cu min hmai tha va pek. Ko lo mei nupi velh hmang mi pa pawl pa he cu velh ngam ṭung lo mah khan lo cu mah nupi te cu thazang der te va cumh peng Lai phung le bang ahcun darkhuang cumh phung nung cumh phung an ti le he vel ding phun rak ruah Laimi pawl an rak sual khawh ning maw an lio ahcun cucaah tuchan ni nu hi pa nak hin nan pian thar deuh ding sa cumh nan tong ti lo hi nan thluachuah um tuk cang mah in nan lungkhon ve ding te. Oi hlei in khan Pathian bia ding le lawmh ding mi kan si Jesuh nih luatter cemmi le cuti ka ti te kan i khat dih ko maw? Le zei si ti cu an ratpi zo lo Moses nawlbia Leviticus ning in an pahnih in an ratpi hna lai ti si cu atu cu an tuah an base tuk cu so lo ma nu lawng an ratpi pa an ratpi lo cu an sual khawh ning cu Atu chinchap ah cu Moses nawlbia ning in na hei ti cu. Nawlbia ning si pahnih rat pi hau cu. Moses nawlbia ning in a sinain kanmah nih cun kan cheu ti hna sal deuh lai cu. Atu i kan ram i thawngṭha chim pawl zong Jesuh vel cu si ko nain an ti lam vel khan hlawh nih mah nih tuah pah hau an ti peng cu. Moses nawlbia cheu rat pi mi bantuk an si dih cu. Vel timi cu dong tiang zeizong vialte hrambunnak a si timi kha an chim ti lo cu. Na tuah lai nangmah thazaang si lo kanmah thazaang kan tuah kho lo thiang thlarau bawmh kan herh cu. Thiang thlarau bawmh kan herh. An ratpi hi nu he pa he sual lio ca kan hmuh. Pa an ratpi ti lo. Cu tikah cun Moses nawlbia lung in cheh ding si en te nang zeitin dah na tuah zeitin dah na ruah zeitin dah kan chep lai maw chep bu na kan ti lai maw ti lo an ti Jesuh Khrih kha. Jesuh nih khan zeidah tuah Baibal nih timi cu Jesuh kha tang ah thu i ca ṭial e ti. Zei kong dah ṭial hnga tiah nan ruah? Zei ruang dah ca ṭial? A cheukhat nih cun a phunphun in an let maw? Ca ṭial phunphun ṭial e ti. Jesuh nih khan a holh lo. A tang ah ṭhu i zeidah tuah? Ca a ṭial. Zeidah ṭial ti si ahcun a ṭialmi cu zeitindah ṭial ti Baibal nih chim lo. Asinain Jesuh nih chim dum zet cang Moses nawlbia ning in chep ding ah kan rat pian ti caah Jesuh nih chim dum zet ti Moses nawlbia a rak petu a ṭialtertu cu keimah kan si e ti kha hmuhter mi hna si cu. Hallelujah. Moses Sinai tlang i bia rak petu mi cu keimah ka si e timi cu ca Moses nih Bawipa bia hal lio khan Exodus ngan palim he hlei thum ah ka Bawipa ka mi hna nih na min hodah si ti ka hal hna sila hodah si ka ti lai ti keimah ka min cu keimah ka si ti Bawipa nih keimah timi sullam cu keimah cu an sertu an zohtu zeizong vialte tuahtu zeizong vialte cungah nawl ngeitu ka si cat phang hlah keimah ka tuah lai ti. Cucu keimah tam cu Jesuh Khrih nih a lak ṭhan i Johan chungah zeidah ti Johan a ngan pariat a me 28 a nga a me 56 in na zoh ahcun zeidah ti keimah cu keimah ka si ko timi kha keimah Jesuh ka si ti nan zumh lo ahcun nan sualnak ruangah nan thi lai he ti. Cu ruangah Sinai tlang i Moses nawlbia a rak pemi kha Pathian dang si lo Jesuh Khrih si Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah keimah nih ṭialmi nawlbia a si caah mah nawlbia kha sullam nan letmi interpretation nan tuahmi nan i palh e ti kha chim duhmi. Zeicatiah Bawipa nih nawlbia a pekmi hna cu mi sualnak hmuhnak ti a pe hna lo. Anmah nih sual an tuah nak hnga lo cu an nun chim ding a pekmi hna a si. Moses nawlbia cu mi dang sual tlahnak caah biaceihnak ca pekmi an si lo. Anmah nunnak sualnak an tuahnak hnga lo le Pathian lung an tawn i Bawipa thluachuah an hmuhnak hnga ding ca pekmi si cu. Asinain anmah thlalang mioinak an hmang lo, mi bihnak an hman cu. Cungah Jesuh nih ti tawn kha Farasi pawl nan nih cu nanmah nih nan cawi duh lomi thil kha mi kha nan khinh hna ti. Nanmah cu a tongh hmanh nan duh lo e ti. Mi to sa cu nawlbia tampi nan ser ti. Vawlei ah tuel i zeidah cang? Pakhatnak Moses nawlbia petu cu mah a si. Logos timi Moses nawlbia cu um cang sihmanhsehlaw tlangbawi pawl le Judah hruaitu pawl nih zeidah an theih hau? Logos timi Pathian bia lawng za lo. Tial ciami Logos timi Baibal lawng a ngah lo. Zeidah an hau? Mah Baibal chung i ai tialmi Moses nawlbia vialte kha aw an theih, rhema an theih hau. Rhema theih lo cucaah tuchun ah hin minung tampi nih hin aw Khrihfa tampi Baibal na rel ko lai. Genesis thlam tiang tial ciami written word Bawipa nih logos a kan pek dih cang. Sihmanhsehlaw mah logos tiang lawng kha za lo. Mah logos timi tialmi ca na fian khawh na Bawipa aw kan theih hau. Hallelujah. Rhema kan theih cucu ni na kan ram ah fundamental tampi nih zeihmanh Bawipa aw theih timi tuchan a um ti lo an ti. A um. Anmah tu kha an theih ve lo ca an theih lomi si. Cu ruangah cun logos timi an cama vialte cu Bawipa nih revelation a pe ti lai lo. Jesuh kha a hnu bik revelation si. Biathlam hnu bik si. Sihmanhsehlaw cu bia cu rhema. Cungah Baibal na rel te voi tampi na nun an kang ko lo me. Bia i chuah cu kan nunnak ah le mah bia pawl cu thaizing le herh si le ka chim te le tampi sin piang si caah nan thluak ah tlum colh le lo. Ni khat i tam tuk chim ahcun. Le cucaah cun zong lo vawlei ah zeidah si cakun nih ca ṭial. Mah nawlbia pe cu keimah cu tikah cun an hal chih thuahmah te. An hal chih thuahmah tikah cun Jesuh cu tu kun ti lo. Mah nawlbia a pekmi hna kha mi sual puhnak cu anmah nun zohnak si. Mi caan hman mah caan hmang ti lo. Cu ruangah Jesuh Khrih nih a vun dir timi hna cu nan lakah sualnak pakhat hmanh ka ngei lo ka tuah lo timi nih khan zeidah ti kha chia masau nan theih tuk ve ding te tha tuk e la tha tuk e nan lakah sualnak pakhat hmanh ka ngei lo timi nih zeidah ti chem masau tiah ti he an i lakmi lung in an cheh cio ko lo ma. Chairman pa na um lio kha zeitin mes ka an cheh cio ma. Bible ah zeiti kha a history ah khan an cheh ma cheh lo an kir na ti kir ti ahcun a bia dawh tuk a dawh deuh hnga asinain Lai Bible tialmi kha ka uar tuk an kir a ti lo. Zeitin na ti Jesuh aw kha tu cu local kha tu cu Jesuh nih zeiti rhema aw an theih cang cu. Cung Bible hi rel tiang logos zong la lo rhema Thiang Thlarau nih fial kan hau kan ti lengmang si cu. Thiang Thlarau kan theih hau cu ai dang cu. Atu cu nawlbia an ṭialmi an relmi kha atu cu nawlbia pe cu amah Jesuh kurang kha dir i a aw in a theihter cang hna. Nan lakah sualnak ka ngei lo timi nih chiah bu Bawipa thang tha ko seh. Mi an hmu ti lo tu cu Jesuh an thei ho nun an hmu anmah thlalang an bih cang anmah an hmu cang cu. Cu ruangah cun ka dawt tukmi zohhmanh Pathian vel nih cun mi kong ah kan hngalhter lo kanmah le Pathian pehtlaihnak kan hngalhter Bawipa thang tha ko seh. Pathian vel nih cun mi dang ne zeitin ah Pathian na pehtlaihnak a buai lo nangmah le Pathian na pehtlaihnak ah buai lengmang lai. Zeicahtiah Pathian lo nun a ṭih tuk cang. Cucaah cun zoh i kha nan lakah sualnak ka ngei lo timi nih chebu rhema kha ah sorry logos kha khoi ra cang logos become rhema rhema van i thlang van theng tikah cun anmah anmah an sual lai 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 Bible ah khan ka duh tuk lai holh hi ṭha tuk cu cheukhat nih lai holh hi tling lo e nan ti lengmang a tlin lo si lo lai holh kan thiam dih lo bia si tling tuk cu ummi tampi in va vialte cu holh dang cio zong ah um lomi tampi um ve ko a um lomi lawk cu um ve lo e tahchunhnak ah university te hna cu hlan le sian kan nei lo cu um lo cu a hnu ummi si caah university te khi hman ding si ko sina vialte CACC nih an tuah hoi le an hrawh ve hoi sianghleirun kainak sianginn an ti herh lo ma te sai kha university ti su dih ko cu phuah chom zong kha hau ve lo um bal lo cu original bia fang te kha hman kha tha ko cu herh herh lo khan khoih ve luan lak in. Le nin can Lai holh a ummi ah Mirang zong um ve lo mi cu kha Lai holh i ummi ṭha tuk kan thiam hna le cikcek timi khi ṭha tuk cu. Mirang nih an ngei lo cikcek timi ka hal hna i an um lo. Caman zong ka hal hna cikcek timi zeidah si hnga le an thei lo. Le tahchun ah zoh cikcek timi cu ti thil pakhat kha thalang kha na pakan na ṭawl hnga zalung pakan kha na vun thua cu ka thale a kuai. A kuai timi cu na lak i tikhin fonh khawh rih seh. A kuai cikcek na ti ahcun zei te hmanh in fonh ngah ti lo tinak khi si. A ṭhat khawh ning lai holh maw? Cikcek na ti hnu ahcun a zeitin hmanh in tuah awk ṭha lo cucaah e anih nuva cu an i daw cikcek e na ti ahcun an kal lakah ti zut lo tinak khi si. Le an i daw tuk e cikcek. A thin hung cikcek na ti ahcun rem awk ṭha ti lo mi. Cikcek cikcek Lai holh ṭhat khon mi rang nan thei bal me maw? America nan um le keimah nak nan thiam deuh men lai. Cikcek kha cu ka thei lo. Kuai cikcek kan ti ahcun very much ni khin phan lo. Cikcek tuk cang. Zeiti hman tha lo Lai holh ṭha tuk cu. Atu ma ka khei zong a nuhmei nu a sorry hlawhhlang nu khei zong a ṭha tuk mi bafang te hman lai mi ah Lai holh a maw? Sualnak ka ngei lo timi nih chep bu a vun ti hna cu te. Nu zoh ti lo tu cu hodah na zoh? Anmah nun an van i zoh. An van i zoh tikah cun zeidah ti? Baibal nih pakhat hnu pakhat in an i zukphiak. Zukphiak cu ṭha kho taktak. An hruaitu bik kha aa zukphiak hmasa le pakhat hnu pakhat an kal te. A fa bik aa zukphiak hmasa le a ngan cem pa aa zukphiak hmasa. Zei ruang dah? Lungcheh ding ah lungtum ngan bik a cawi si lai cu a rit tuk cang caah khan a pu kho ti lo caah chiah tai si lai cu. Le zei si ti si ahcun zalon zukphiak timi cu kan chimh hna le maw Lai holh tha Lai holh zong kan cawng pah hna le maw? Zukphiak timi cu langhngan in thil tuah mi khi si lo. Tahchunhnak hika kan ṭhu hna i kha ka va tin cang lai maw? Hello, hello, ka va kal lai ka timi kha tayun ten legal te in tin se. Ho pon okay bye bye okay thaizing kan mu lai maw? Okay ma kha tayun ten kal se legal ten kal se. Zukphiak timi cu ka kan um lio nan ṭhut lio ah khan Pastor zun put kha khoi ka Messi ti lai ka cungah ta tang khi ka le khi okay ka va zung ta lai maw ka ti lai ka va zung le ka rak lut ti lo ya sia thong ta khoi ka dah me ya tunai cu ka zung zung lai ti lo ma khoi ka mem ti e a zuk phiak diam cang e ti se a kal cang chim dum cu hi ka ka rak um le khan zei ka ning sak mi rak um ruangah khan a thli tein ka rak i zuk phiak mi kha se an ka hmuh sual lai tiah zuk phiak timi cu ti ning hngal ngai in tin khi si lo Chung ah khan zeimaw chambaunak um ruangah ningzak pahrunnak he khat bu te mi nih an kan hngalh sual tiah a thli tein va tin mi kha si. Cucu Lai holh in zuk phiak an ti. Holh dang cu ka thei fawn lo. A ṭha tuk upa bik an zuk phiak, zuk phiak cuahmah, an zuk phiak cawn, zuk phiak. Jesuh cu kan Pathian hi ka dawt tuk mi cu a laih thei ve ding cu zukphiak an duh theu lai ti ca zoh duh hna lo tang ah khan kun ṭhan le ca ṭial ṭhan ti zang na mi upa pi a hmai an khap lai lo cu ta a hmai ka khap sual lai lo ti kha thei ca khan cu ruangah zoh man law thlarau minung nih zeitik hmanh ah mi mualpho seh ti an tuah bal lo mi sualnak hmuh an duh lo mi santlai lonak hmuh an duh lo Pathian vel chung na um ahcun mi santlai lonak hmuh lo ding mi te khi thiang thlarau nih an bawmh peng lai. Mi an palnak kan hmuh ruang zeidah kan miat kan tha lam ba si sak lo maw? Anmah zong re kan theih hna cu mah nak chan cu thluachuah pek kha ṭha deuh cu sak lo mei. Cu ca cun zoh hmanh law Jesuh cu tang ah kun i ca ṭial zuk phek thluahmah. Mi upa pi sak lo ma an nih tlangbawi le bang cu angki fual pian na tuah fawn cu Bawipa zan riah pek lai i pastor pawl angki phun kha fual khan na hruk dih cu tu tiang hin na hruk cu lam vah zong ah ka vialte hrumi pi hmur pui saupi ma cu zuk phiak ding cu zei cu na hmai cu an khap ne lai cu ca Jesuh nih laih theih theih a laih ti ti maw tanglei te kha co i ca tial bantuk te khan um ter le an chuak lai atu cu an dih cang lai ti te kha Bawipa nih hngalh cu Jesuh a zia ṭhat khawh ning hi maw kanmah si usulaw ka ti cang lo ma kha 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 khi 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 amah zong zam cang khi kan ti lai i ama cu ma na vai ceihter ve kan ti hnga si ko lo ma khi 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 ka chim theu lo maw inn chak le kal cang khi kan ti lai khi du du pa kan ti hna lai Jesuh cu te khan si lo a ding te an kalter hna a kal thluahmah an kal thluahmah an kal thluahmah Jesuh na cu le an dih cang ti theih bak Jesuh vun dir vun dir timi cu minu Ahohmanh nih sual an in phaw lo maw? Phundang si ahcun sual an phawtu cu khuazei ah dah an um kun? Khuazei ah dah an kal ne? Sual an in phaw kun lo maw? Hlawhhlang nu nih lehmi cu thinphang tuk. Zeicatiah mi mah zat nih lungcheh lai ding a va har ah khin a thluak ah zeitun a va ti hnga maw? Minung pakhat hmai kha thawng in minung zohnak bak ah lung zeizat zuam nih ka tlak lai ti ṭih tukmi bak kha Jesuh a vun dir ciammam i Jesuh nih hotal nih sual na puh lo maw? Puh lo. Sual phawtu tak hoi dah an kal? Hohmanh an um ti lo maw? An um ti lo. Jesuh nih tim cu minung kei zong nih zei na sual kan ti ve lo ve te. Sihmanhsehlaw va kal law zeitik hmanh ah sualnak kha va tuah ṭhan ti hlah ti Bawipa thang ṭha ko seh. Pathian vel kan timi cu minu kha khamh a phut tuk ruangah Jesuh nih khamhmi si lo. Mi vialte hmaika i a mualphomi le thihnak i in dingmi kha a zawn ruah i amah te ai chanchuah khawh lo ti a hngalh caah Jesuh Khrih nih tang a tlak i mithmai ṭha a pekmi tu kha a si. Cucu grace kan timi vel kan timi si. This grace, grace, grace. Cu ruangah cun kangmah le keimah zong nihin ni kan ṭhatnak le khamnak kan hmu thluachuah kan i tin kan nunnak kan kal khawh mi kanmah i tuahmi cung le kanmah i ṭhatnak ah hram a butmi si lo Pathian nih zong zaangfah zawnruan a vel cungah hram a butmi si Bawipa ram ṭha ko seh. Cu ruangah cun pei Bawipa kan herh tuk cu. Nizan nak i tu kan herh deuh, tu nak thaizing ah kan herh deuh. Kan herh tuk cang sa ka dawt tuk mi hna. Pathian vel nih cun zeitik hmanh a sual a kan phaw lo Bawipa thang ṭha ko seh. Asinain zeidah ti? Va kal law, va sual ti hlah. Cucaah Pathian vel le zumhnak thawn khamh kan simi cu sualnak chungah kir ṭhan ding ca si lo. Sualnak in a kalak um ti lo nak hmun ah a kan chiatu Pathian si Bawipa thang ṭha ko seh. Cu ruangah misinterpret ka ti lengmang mi, misuse ka ti lengmang mi cu vel di khamh ka si ko tiah zu ka din zong a pawi lo timi cu vel a ling te le hmangmi an si cu. Pathian vel duhnak si lo cu. A ling te le nan mah huamnak sual tuahnak an hman cu. Cu ruangah cun Korin kuat a ngan paruk ah zeidah te a luatmi kan si hman ti sinain nan luatnak kha thil ṭhalo tuahnak ca hmang hlah u te. Zalong te tuan thil ṭhalo tuahnak caah khan nan luatmi si lo te thil ṭha tuahnak caah kan luat te Bawipa thang ṭha ko seh. Efesa ngan pahnih me pahranak zong zei ti kan nih cu Khrih nih Pathian vel le zumhnak thawngkam kan si kan cu Khrih chungah thil ṭha tuah ding a ser tharmi kan si. Ser tharmi sualnak um peng dingmi kan si lo. Cucaah ka dawt tukmi nangmah zong Pathian vel na co caah nang zong midang kha vel ngei hna seh ti Bawipa nih an duhmi a si. Mi he i sik lengmang he buai lengmang te Bawipa nih an duh piak lo. Nihin ah an raltu zong kha ngaithiam hna, thaizing ah an herhtu an si than te lai. Nihin ni nangmah zong nih na rem mi minung khi thaizing ah na herh bik men si lai ca kan nih cu ho he hmanh i rem lo ding kan si lo. Ngaihthiamnak dawtnak in nifatin kal hlang ding mi le Pathian vel chungah khua ka sa tiang hngalmi nih cun toidor chin lengmang ding kha Bawipa kan duh piak mi si. Zeiti tiah kan thinlung aa porhlawt hmanh ah ei vel thawng in dakaw hi na si ti kha kan i cawnpiak ding mi si. Mi dang hlan ah kan nun kha kanmah nih chimh ṭhan lengmang hau. Kan hmul kan lei kan dang kha kanmah nih chimh hau. Kan khuaruahnak kha cawnpiak hau hi na porhlawt suah hi Bawipa vel dah kaw si hi ti kha mi hlan ah kanmah nun hi nifatin kan chawnh ṭhan lengmang ni kha Bawipa kan duh piak mi si. Cu ruangah cun Hebrew ngan pali kan rak relmi kha vel umnak bawi ṭhutdan tangah cun si ko lo mei. Bawi ṭhutdan cu ralṭha tein rak fuh ko. Cu ka zawn ah cu kan herh lio caan te Pathian zaangfahnak kha kan hmuh lai ti Bawipa thang ṭha ko seh. Bawipa nih in zaangfah ko hna seh. Bawipa nih vel in pe ko hna seh. Mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh. Inn chungah thluachuahnak in pe hna seh law inn leng ah thluachuahnak in pe hna seh law company ah thluachuahnak in pe hna seh law motor chungah thluachuahnak in pe hna seh law nan kalnak hmun poah vel le daihnak in pe zungzal ko hna seh. Nangmah ṭhawnnak ruangah a ṭhawnnak kha in hrawm zungzal seh law amah lo in nung kho lomi na si in hngalhter zungzal ko seh. Thiang Thlarau nih lam in hruai seh law thianhlimnak le dinfelnak lam hruai nangmah ruangah vawlei pi nih Bawipa hmu zungzal ko hna seh. Thluachuahnak hmu hna seh daihnak na cungah Jesuh Khrih min um ko seh. Bawipa nih na sual lo sihmanhsehlaw va sual ṭhan ti hlah tiah bia a kan cah dihmi kan si caah Bawipa vel thawng tuchan kan dir caah kan nih cu hohmanh tuah khawm kan nei lo. Bawipa ka lawm tuk e tiah tho tuah hna usih law Bawipa sinah thla kan cam tuah hna lai. Kan zapi te kan dir hna lai hin. Bawipa na ka dawt tuk ca kai lawm tuk e. Ka ṭhatnak um ṭung lo zia hi tluk in na ka dawt zia zang na ka fah zia vel na ka ngeih ka pa ka lawm tuk tiah kan zapi te thla kan cam lai. Kan nunnak vialte Bawipa sinah kan ap lai. Aw chuah kan a herh ahcun ṭap, a herh ahcun au. Thla kan cam lai i nihin ah luatnak taktak ka duh. Zu hna, kuak hna, khaini hna, mi huatnak, mi remlonak, aipuannak, thinhunnak hna na ngeih ahcun kha vialte cungah Kut na hlek le thla kan cam piak lai. Cun na nunnak ah zawtfahnak damlonak na ngeih ahcun na kut naa tawng lai i thla kan cam lo Bawipa nih luatnak an pek lai. Pathian vel kan lakah Pathian a vel in kan lakah kan umpi lio a kan hruai lio si caah thinlung takin na open ahcun Bawipa nih teinak an pek lai. Bawipa nih luatnak an pek lai. Fanu fapa fa ngei kho lomi nan um zongah Bawipa fa nangmah nih na tuah khawh. Sak lo mei nu nau in pa na thluachuahnak i pe u. Bawipa nih thluachuahnak tutan na thluachuahnak kan pek hna lai. Jesuh Khrih min in kan Bawipa na ka zaangfah ahcun vel na ka ngeih ahcun si kho ko. Zakhat zakhat kan zumh cucaah Pathian vel cu zeitik ah rian ṭuan function cu kan zumh tik ah si. Zumh lo in cun rian ṭuan le caah thaizing ahcun zumhnak kong cu tam deuh Bawipa nih rem te cu kan chim te lai. Tuzan chan ah cucaah na nunnak vialte Bawipa nih tutan ah hin nangmah ne nangmah nang hngal Bawipa nih an hngalh deuh. Hlawhhlang nu amah te ai chan chuah kho lo ti kha dakaw Jesuh Khrih nih a hngalh cu. Nihin chan ai chan chuah khawh ti lo ahcun bawmtu na herh cu. Bawipa na herh cu. Cucaah kan zapi tein kut hler kho kut kan hler lai dam lo nak em cu na dam lo nak kha i tong lo. Tuzan chan a herh ahcun tap a herh cun au Pathian le nangmah na pehtlaihnak si kan thinlung kan ruah rak dihlak in kan zapi te thlacam hna usih law ka Bawipa sin aw chuan thlacam hna usih. Hallelujah, gloria, Bawipa no me Pathian na min thiang thang tha ko seh. Glory, gloria, ka pa ka lawm tuk. Hallelujah, gloria. Bawipa vawlei cung khua ka va kal ka khamnak thawng tha va chim. A zum mi na nih khamnak an hmuh lai keimah men in khuachia kha na ṭhawl lai keimah men in holh thei lo na holh lai. Keimah men in rawl sivai ṭhalo na tong zong an tei lai lo i keimah men in Bawipa mi zawn ah cung ah kut chuan thla nan cam tikah damnak an hmuh lai na ti. Tuzan zong ah Bawipa Jesuh Khrih min in Bawipa vawlei ah nan hreh mi cu van ah ka hreh lai vawlei nan awm mi cu van ah kawn lai te men na nawl peknak tangah tuzan caan ah na sekhom Jesuh Khrih min in hi fanu fapa vialte na cu thluachuahnak kan pek hna vel le daihnak an chungah um ko seh. Aw Thiang Thlarau na thil ti ko ṭhawn lian ngan an chungah um seh law tuzan caan ah Bawipa takpawm chungah zawtfah na ngeimi fa na ngeimi damlonak ngeimi vialte hna Jesuh Khrih min in damnak ka pek hna i aw an cungah damnak bia kan phuan ṭhan a si. Bawipa cu lo an caan ah Bawipa nau a ngei kho lomi fanu fapa fa ngei kho lo dingin an nau in Bawipa vialte thluachuahnak an pe. Bawipa thluachuahnak an pek na chiatsernak vialte aw nangmah sin a rami aw ka Pathian thluachuah la kho le don khan tu sami Satan ka chia riantuannak vialte Bawipa kan hrawhpiak tu zan thawk in fanu fapa hrin a duh dah a ngei kho le nau a pawi a ngei kho lomi Jesuh Khrih min in nau an neih khawh nakhnga zangfah na kan hal. Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah, gloria, Thiang Thlarau na thil ti ko ṭhawnnak an cungah Jesuh Khrih min um seh. Tua kuak zu khai ni drug sex nen zan ah phunphun a phiat khawh lomi mi huatnak, mi remlonak, thinhunnak, aipuannak, o Bawipa nihin caan ah nahchuahnak le zerngeihnak nih a thinlung ukmi vialte Jesuh Khrih min in luatnak hmu dih ko hna seh. O Rabba Sharama Gloria, O Gloria, Hallelujah, ka Pa, nangmah min in tutan ah mi ngaihthiam khawhnak a ngei lomi vialte Jesuh Khrih min in luatnak hmu hna seh. Dawtnak ah chambaumi vialte hna dawt khawhnak thazaang Bawipa nangmah nih kan pe ko. Hallelujah, tu zan caan ah ka Pa, nangmah vel a fiang rih lomi, nangmah khamnak biatak co rih lomi hna nih na khamnak co hna seh law na vel le na biatak tu zan caan ah hngal dih ko hna seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa tu zan a kut van hler i nangmah sinah zalong tein Thiang Thlarau nangmah thil pek Thlarau aw laksawng co duhmi vialte Jesuh Khrih min tu zan caan ah co dih ko hna seh. Na sakum Jesuh Khrih min co hna seh law khamnak tlamtling Jesuh Khrih min hmu dih ko hna seh. Ka Pa ka lawm tuk tu zan caan ah nangmah vel chungah nangmah nih na kan hruai, na kan umpi, na kan tlang tak cah Bawipa ka lawm tuk i tuzan i kan theihmi na bia na hla vialte zong hi Satan pa nih a fial ti nak hnga lo caah Khrih Jesuh thisen kan kulh dih. Hallelujah, gloria, Bawipa ka lawm. Na kan dawt tuk san min thang thang tha ko seh. Na fale hna nih na hmaika tuahnak ruahnak chimnak kan palh sualmi, na ngaih kan in chiattermi, kan in lawmhter lomi vialte Jesuh Khrih min kan ngaithiam ko. Bawipa, tuzan caan na fale hna nangmah lo cun kan si kho lo. Bawipa, nangmah lo cu mi nih pakhat seh pakhat zong kan si kho lo. Nangmah kan in her. Tutan ah Bawipa an cungah daihnak um seh. An business le an rianṭuannak kip ah thluachuahnak um seh law, an siankainak kip le Bawipa, hallelujah, an kalnak hmun kip ah fimthiamnak in nang nih lamhruai ngakchia vialte cung zongah na fimthiamnak thluachuahnak Jesuh Khrih min thar tlung ko seh. Bawipa kan i lawm tuk hi Khrihfabu cungah thluachuahnak um seh, daihnak um seh law, a rami vialte hna, hi hmun ah rami vialte, online ngaimi vialte an dihlak sung zongah thluachuahnak Jesuh Khrih min um ko seh. Hallelujah, ka pa ka lawm. Zawtnak vialte Jesuh Khrih min nawl kan pek hna. Hi fanu fapa hna nunnak chung hi takpom cungah Jesuh Khrih min nawl na nei ti lo. Huatnak thlarau chiahru, lungfahnak thlarau chiahru, thinhunnak thlarau chiahru, ngaihthiam kho ti lonak thlarau chiahru rianṭuannak vialte hi Pathian biakinn thiang sami pum chung, nunnak chung le hi fanu fapa hna cung Jesuh Khrih min nawl na nei ti lo. Jesuh Khrih min nawl kan pek. Tuzan chan ka pa nangmah daihnak sun kan hruai cak na lawm tuk. Oh glory Jesus, hallelujah. Kan zapi te kut kan hler lai. Hallelujah chorus kan sa lai. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah Bawipa ka lawm tuzan ah nangmah nan kan umpi na dawtnak chungah na kan hruai caan na min thiang thang ṭha ko seh. Tuzan ah na bia na hla na kan cawm caan na min thiang thang ṭha ko seh. Ka pa zeidah kan si hi tluk in na kan dawt hi tu zang na kan fah hi tuk in vel na kan ngeih. Ka pa kan lawm tuk Jesuh Khrih kan in dawt tuk zeiruang na kan dawt hmaisa peng caah si. Tuzan tuchun caan ah nangmah sinah a rami fanu fapa hna sin kan herhmi mah le herhmi cio nangmah nih an herh ning in tuzan ah thluachuah na pek hna cang caah na min thiang thang ṭha ko seh. Ka pa kan program ah hram thawng na kan um ti bantuk a dongh tiang na kan hruai alpha le omega hram na kan dawm ti thaizing a tang rih mi kan program te a dongh tiang khik khek Bawipa omega na kan hruai lai ca zong na min thiang thang ṭha ko seh. Tuzan caan ah hika hmun a ra i nangmah tang thiang nangmah an bia an thangṭhat tu fanu fapa vialte hna kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel ngeihnak le Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak cu tu le zungzal in um camcin ko seh. Amen.